un galsat in cheuvin. Pathen in eihoupi nau, tu chunga ngana le gupna hi kan simdoh nom in, hoitah in na ngai utin. Lenga kingam, leng chate nahi pouvin, milen ho chunga kingam a, milen chate nahi pouvin. Mihou ho chunga kingam a, mihou chate nahi pouvin. Hingjing hatchungnung na Pau keima chate nahi jeh uvin, kipah uvin. Hallelujah. Ajeh chu nangho chunga kakoi hi vannoiya sangin alen joi. Vannoi in amu phah jou lou, ahet phah jou lou, akhol phah jou lou. Nangho chang nahi tah jeh uvin kipah uvin. Tun nadou diu melma tampi kisante. Aden den in kisih uvinte. Ahin, galjona chu na Pau keima ahi bouve. Tunin nangho cross a galjou a thoupa na Pau Pathen thupeh banga nina chonchate koimacha molphou ponte. Hallelujah. Pathen a kingam, amolphou koima um naipoi. Tuni ikimanchahna diu Pathen thua tilkhouna inei diu Evangelist Chinkholam, Pathen vahchoi la. Bible chang sim ding, nungah chapang Moikim, aman Bible chang sim ding ahin. Pathen vahchoi la sa ding ho hi Pa Thanga, nungah Tinneilhing, Pa Thonglen, nungah Lhingbem. Chule kipa thusei ding hi Nu Lhaiting, Delhi a kona um ahin, aman kipa thusei ding ahin. Adang ahung kihap be jong hung um maithei ahin. Kan phondoh lou. Chu chu aman bana in kimapui diu ahin. Tunin taona imanna diuva, jani counseling class hi Pathen jalin, Pathen in lhagao mangthai tamtah, tulai iphat sung, tukum sunga dinga atampen loi hitan tin mi 126 tah ahung jauvin. Kipah lheh jengin. Pathen angsunga ina phon ho, thuphon ngaiya hung mi tamtah hon ajah a hung hiding tahsan umin. Pathen koma kipa thu ana sei utin. Lolhing tah in Pathen lachapu jong amangcha in, chaina um jeh in Pathen koma kipa thu nasatah in ana sei utin. Tuni jong vel 1054 nikho chan ahitan. Eimapui Pathen ahi jeh in kipa thu ana sei ute. Pathen in amanchah a lhacha ho jouse jong tahsa lhagao a hatna damna Pathen apeh jing nadiu le amaho insung mite ho jouse a dingin jong taona neipeh kit ute. Tunin Pathen in inam sung uva khat hidinga, kingailu dinga eikou ahin, tunin inam sung uva kibung khat ho jouse, a mission ahin, tribe, ahilou le ham le pao, nangho keiho tin ho jouse, abei a ikingailut theina diuvin Pathen henga taona mang ute. Melma tampi kisan tin, ajou a isimdoh nau chu, aden den in kisih uvinte ati chu. Tunin Satan in amanchah, inam sung uva jong isopiu, u le nao tamtah um ho, tunin ngailutna neitah in amaho jouse ding jong taona ana manpeh ute. Tunia Pathen thu a eilamkai diu evangelist nu jong taona ana kom utin, Pathen vahchoi la sa ding ho jouse, ibonchan Pathen angsunga kineosah tah in eima hithei dol chet in taona ana mang utin, taochan hi upa mang neuvin in manpeh le pante. Hallelujah, hallelujah. Kakipah uve Pakai, tuni chan geiya hinna damna neipeh uva, nangma thupeh te ho ban sunjom thing thei dinga Pakai nangin mi jatpi chilai muna neipuikhom jeh namin theng loupi kathangvah uvin ahi. Nangin katoh ding neiseipeh jiuvin, nangin neitoh lhahpeh jiuvin, jani nikhon jong counseling lolhing tah neicheisah jiuvin namin theng loupi kathangvah uvin ahi. Nangma khat nahi banga, ti khat pum khat hi dinga neideisah nau, nangailutnan kanam pumpiu neikankhom diuvin nakoma kataovin ahi. Tuni kin gon ho, nalhacha nung dinpin, navahchoi la hinsa ding, kipa thu hinsei ding, chilai muna phat mun hinlu ding jouse nangin lhagao va nasun dima dokhanga tou ho kahiuvin, lolhing tah kikhen thei dingin nangin nei-opkhum diuva nakhut tha tah kahung kilhandoh soh kei uva, hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina nakoma kataokhom u ahi. Amen. Bible sim ding Moikim hung masapen intin, Pa Thanga, nungah Tinneilhing, amaho cheng lasa ding toh Bible sim ding, aban ban a hung kilha diuvin phat kahin pe. Hosea chang 1. Hung uvin Pakai henga kile kit tau hite. Ajeh chu aman eibol dam theina diuva eibol talou ahi. Aman eijep chahsau ahitan, eibol dam kit tei diu ahi. Hosea bung 6 chang 1. Kakipah. Lasa din kana boh toh kei toh kahung ahi. Na ala kahin sah kit ding hin tin. Pathen in thingna louna jong ama vahchoina a manchah thei dinga eisempeh u Pathen kathangvah in. La hi deidei hi mut thei ahin. Ahivanga chun vangam ngaina la hi, na a hi mut le ngai thei in tin. Tia houbung la ho, solfa toh kitu ho kiti ho hi ngai behseh lou. Tu jingkah chu a track toh kithu a, a track dungjui ding kati le, a track hi nem thei in tin. Hijeh chu track ima kahin jui lou ding. Kahin sah ding hi Ka Ngai Ngei Ei Tonsot Gam ti hi kadei mama khat ahin. Chang thumna hi kaga dei dehset in, Pakai na lhagao a, lhagao pui lou chun, koima lhung thei lou ding leiset gam mi, lhagao manthahna gam ahin, tahsan ho chunga Pakai setnan lha ajah. Chan chu in sang e. Pathen vahchoina dingin leiset phat akikhel tai ti la in sang e. theibup pi tau hen. Phat ban cha lou tin, tun Nu Lheiting, mai Delhi a kona hung le kilom in, kipa thuseina chamcha, phat an man ding a phat kan pe e. Amasapen in mipite ho jouse sun pha. Pakai phai. Phat jousen. Hiche phat hi ka ngalal ahin na. Ka kipah val behseh in tunia ka hung hi, Pathen thuphon tarik 16 nia chu thi dal a kan dal ahin na. Delhi a pat na ka ticket jong prepone kan bol a. Na pung 12 makhai a, jingkah 12 makhai a ka hung lhun ahin. Chomkhat ka kicholdo a, ka kicholdo jou a chu ka hung pei pei ahin. Vangpha ka kisa in. Amen. Hitabang Pathen ngailutna i chan u hi, mi vangpha chungnung ihi ve, sopite ho. Nangho jal a, nangho jeh a, keiho jong lungmong a, Delhi tolpi a khu um thei ka hiuvin. Taona i hin geldoh jing uvin lang, kei ka hi le, retired Lieutenant Colonel Lheikhoting Haokip ka hi in, Haokip Sharma, ti ding hin, 2013 a chu premature retirement kana kila hitan, ka loipa hi army officer hi in, tua hi apet pet na, Moti Bagh a um ka hiuvin, ka chanu toh ka hung ahi in, Pathen phatna te ho hi nangho, hiva um ho hin, keini het lou ding hin, ken nangho jouse hi kan het soh kei jin. Adeh deh a, hiva i sopi ho, mitcho ho, tunia, mitbeh kan kibeh hi ka mitna jeh a, mitbeh ka beh hin, i ngaidam uvin lang. Mitcho ho hi ka mu teng le, o, Pathen in, koi hijong le amang thei e. Amen. Mitcho ho jong amang thei in, khomu a imacha bol thei lou. Ahilou le thil khat bol thei a, ahina jong selguh nalai na, um tamtah um hin, ahivangin amaho hi i vetna hile, thanopna um hin, ka kipapi pen hin, amaho dingin khatvei ha pen ana beng u te, kipa um vale. Chu hi in, Pathen thuphon kan lap in, ka hung in hile, dammona, i kum a tam phat chun dammona ho jong kinei hin. Min sei le, damna na nei jeh a na dal hi atin tin, chi chu hi poi e, Pathen o chu ka ja nom, Pathen in hilai mun hi, ka mun theng hin, hung tauvin, ati chu, ka na tup jing ahi na. Tunia hi ka lungtup chu ka molso hin, nangho jal hi e, ka kipah e. Chu hin, taona, damna ngaicha na um uve, ati a chu. Kei jong ka din ahi. Ahivanga aman mi khat ati a chu, kei masanga ding pa chu, ahung lhei gangchal le, kei chu ka hung lhei man lou hitan. Tachun ka gel nom mo, ka sen ka nao in, Melody khun, ka naote ho hi hung jing u hin, aman he u, lungnom mo hi in, Pathen in he hi e. Na dam thotho ding ahi ti na. Ka kiang, ka veilang pa ka khup hina a, pitai, kneecap ka kibol a, ka che hi na. Tua hi tunia hi kneecap jao louva ka hung hitai. Amen. Pathen loupi hen. Pathen phatna hi thei hen ati le hi thei jeng chi chu hi in. Koi ijat in dem hen lang, koi ijat in sei u jong le hen lung lhadau pou tin, Pathen koma tao jing un tin, ngailutna in kikan khom jing u tin. Atah le Pathen in hitabang evangelist teni i peuva, evangelist Thangsei jong hin, evangelist teni ahin, Doctor Hegin ahin, Hepu PS ahin, ka het lou koimacha umlou hi, nahon vang i he pouvin ken ka het soh kei kati chu chu hin, pastor ho jong atamjo ka het soh kei hin, kei dinga chu, nangho chu introduce kibol jong ngai kasa tapoi na. Amaho ding hin tao jing u te ti hi ka tepna hin ka kipah e. Ka kipah e. Nu Lhaiting, kipapi u vetsahna khut ha beng na beng kit u te. Achanu in dindoh pi le kipa minte, ahung khompi. Oh, hung lou na, henge, henge. Banin phat ana cha lou tin, Evangelist Hoinu le Pa Thonglen, hiti hin jong Pa Thonglen bou kan tin, aman hin sa masan tin, aban le nungah Lhingbem, aman an sah chai le Gollhang T Lalcha, amaho chengin Pathen vahchoi la an sah diu ahin, hiche sunga chun nungah chapang hon Pathen lenggam na itoh theina diuvin, in donpi kit uvin tin, tuin amaho cheng aban ban cha hung kilha dingin phat kan pe. Hello, hello. Hallelujah. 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 Pathen vahchoina dingin, Pathen mipa la sem, ngailutna sangpen, ti chu kan sa khom hon ding ahi. Pathen in ibonchauvin phattheiboh peh tauhen, kipah. Hello, hello. Nabonchauvin nikho pha. Nikho pha eimusah u Pathen thangvah in um hen lang. Pathen thangvahna dingin Pakai nei ngailutna chu kahin sah ding ahi e. Hello, hello, check, check, hello. Hello, hello. Hello. Pakai nei ngailutna ho hi kagel ti, kei nacha lhinglel hi kahethem poi, ka mihem kamcheng in jong atah jou poi. Nei ngailut nei vangbohna ho hi loupi kasa. Kei mihing lou lhinga nei simin, kei mi chonse chonpha a nei gel, nei vangbohna ho hi kadam sungin eimil jou ponge. Nitin themna ho hi eibom jing jongle, nangma hatna louvin hing jou ponge. Pakai nei umpin lal nunnem halou, ajam jing keima, nei hin phatchoi jing tange. Kei mihing lou lhinga nei simin, kei mi chonse chonpha a nei gel, nei vangbohna ho hi kadam sungin eimil jou ponge. Themna ho hi eibom jing jongle, nangma hatna louvin ding jou ponge. Pakai nei umpin lal nunnem halou, najam jing kahi, nei lhonpi jing jingin. Kei mihing lou lhinga nei simin, kei mi chonse chonpha a nei gel, nei vangbohna ho hi kadam sungin eimil jou ponge. Kei mihing lou lhinga nei simin, kei mi chonse chonpha a nei gel, nei vangbohna ho hi kadam sungin eimil jou ponge. Nei vangbohna ho hi kadam sungin eimil jou ponge. Pathen in bonchauvin phattheiboh peh tauvinte, kakipah e. Hello, hello. Pathen in pha eimusah u, Pau Pathen ithangvah uvin. Nabonchauvin salam kahin bol uve, nu le pa te ho jouse. Pakai apha in, Pakai a chim louvin natong ute. Seiset muset engbolna tamtah toh jong leu hen, Pakai a tin kalsong jing ute, ti la nasa ute. Pathen in bonchauva ding phattheiboh peh tauhen. Akipat a pat a tuchan geiya Pathen vahchoi la sa hin Bible sim ahin, chule kipa thusei Ahin, bonchauva kipapi u velsah in khut ha beng na beng ute. Tuchung Pathen Lhagao Theng thuphon isimdoh thei diuvin, Upa Mangneo in ahin kaidoh langa gollhang chapang hon akoi uvin, simnom hon ijat man ham vang kahepoi, inei khamkham ipeh uva jong hithei maithei ahin, asimnom ho jousen kilah diuvin tua hetsahna kanei. Tuin, Pathen lhachanu, Pathen kithopina puma, achaina chan, phat mang dingin phat ipeuvin. Ama ikipapi nau le liam velsahna uvin khut ana beng kit ute. Microphone hong cha thupi ni amul thit thit. Ipi dan ham chi. Oh, YouTube ha. Microphone mul kamu kha lou jeh a chu. Thinglhang mite hei ti kihi jeng. Bonchauvin sun pha. Pathen apha in, ikikhom jong anom cheh cheh in. Mi jong hi kamu kha lou ngen chang atam cheh cheh, athah cheh cheh in. Hoi jong nahoi soh kei uve. Kei kahoi nam? Satan hi a engse nei hoi cheh cheh ji vang engse hi chu. Nahet thei uva. Satan hi chi ja hi engse hi chu. Ahoi cheh cheh, akhangtou cheh cheh, apha cheh cheh uve. Hiche Kuki nam mite hi ati uva lung u hang ahi. Hia chu Pathen chate chu iti den deu jongle khangtou teitei ding ti hetsa ahin. Tahsa mihing hinan chol utin gim jongleu hen. Thil bai hilou hi niseh a taona man chu na. Hinai sai lou. Sunday ni kangah lal ji dan jingkah taona ai pi ha. Damlou ho taopi ni Sunday ni kikhopna lang kijao a kiboipi lou hijeh chun navah natah khat hem anom behseh. Akhoti lou lei thua pat a, ajum mo didi di ho chu lupna hung vahlut ji taona. Ulam, ulam ta ihung khoi ding, ahilou khat chu ta chu ihung tho diu na. Achu chu lunghan thei jong hilou mi ahung ahi jeh a chu bona chu nuisat vam teitei ngai, nui bol thu jong kha ha ha. Hitia chu ei lei kichum jeh a kihing mai mai chu ahitan. Jan ning kang chun kalung ahang deh chan in. Kihet mosah pung ihet vanga chu kitho hih hen kiti chu pung 7 pung 8 lah nung le ga kijam man na. Ihung thodoh teitei nute khat in. Kahousi got le kalungset te kathodoh a kakihoupi kalupna chu. Ti chu ahin ipi hijongle Pathen apha in. Tuni chan u inam u dam le bitna eipui uva. Gal le tol ahilou le idou diu melma ijat ham khat chu ana um ta jongle. Pakai in akitepna banga. Kangailut kachate ti chu na. Tunia lunglhaisel a ama hou thei a, ikhut ibeh uva kam bem bem a ama ivahchoi thei u hi. Hichu Pakai kitepna abulhing e ti akhatna ihet diu ahi. Angolpi nin jong ahet ding ahi. Eidou diu gal hijat um laiya tuna mitlhi lunga inam pumpi uva Pakai toh ikihou thei u chu. Hiche chu he jat dangte, midangte nikho khat le ahin het diu ahi ti chu, chu asei. Hiche nam mite hi ipi hiuva, iti hiuvam ti ihin hetdoh na diu chu, chu hichu. Ni sang khat val ta, kei kachim tai ti umlou, itam cheh cheh u, ipun cheh cheh u. Tuni jong touna ni dol talou u, veranda lang jong dim ta. Fan ijat kikhai vanga lhom lhom jeng, touna ijat kidoh vanga lhom lhom jeng. Ka in jong kho kakeh uva, kakikeh mang u ta kho mipi. Ajou le chunglang jong hi, o jana mai mai a, touna hung kidoh mai thei hi. Pathen in eipui nau thangvah lou thei, vahchoi lou thei hipouvin. Imelmau Satan jong hi athang atom atom ding ahi e. Aha thang tom ding dan dan hin a igel ahile. Hijeh chun galjona chu eiho ahin, chule Satan chu ikeng tanui uva ichut phau ngai ahi. Amen. Jesun jong keng tanui a chut pha ahi. A Pathen hina na galhem in na. Atahsa mihing hina na galhem in. Chi chom chom a lhep vanga lhep jou lou. Ana ngol a ni 40 le jan 40 ama chun. Song ho chu changlhah sosah na kati chu. Asosah thei mama jeng. Vana mana hin pepa chun, ama jong chu chupet a chun kei lang huia kakipeisah ding kavet ding bou chu. Pathen aphat dan na. Na Pathen chu patep hih in ne tipi chu. Asosah thei chu ahivanga, ahi chu mingol pa na galhep jeh a chu abol lou hi chu. Tata nati ham kan bol dem tile ajo ding ta chu. Alhepna. Ahile, agatao Gethsemane hon a lungdong a agatao petna jong chu. Igel le mitlhi longa tao chu Pathen ahi vanga na. Chi chom chom a lhepna le thohgimna tahsa natna nei phatna chu. Apohgih chu mitlhi a Pa koma agaseh lhah chu. Hiti ahi jeh chun tunin jong igel ahile tu hapta sung, tu lha sung deh deh hin. Anasa in. Miho hin GMFDI muna hung ho ta, toukhom ho hin. Apa ama ho hi adem uva, aseiset uva, amaho thu khu isei u ahisah u ahi. Hilai a hi khut kibeng a, kitao uva, lhagao a kipah a, pohgih pohon kisap lha a, adamlou ho kitaopi a, ache theilou jan lang tenggol khat, adampa tenggol chu hung thah uvin. Tenggol jong kahou mong mong tai, li lang nga lang kanei tai. Hilai a koi uvin ta hung thah jiu hi ache thei u phat le keng khat pau chu na. Hiche na kali keng pa chu hung thah doh ji jiu ahi. Hiche ho jouse chu asun ajan a hi iboipi uva. Nale, mitchol bai ho ijan uva. Hiche apa ama ho demna ding video sem a, amaho seiset a, amaho demna ding phat kinei lou e. Janhi hapta chun twilung aducha uvin thinglhang langa kithot. Ama man kichop thei jongle kalungdam nave ti in chop ding. Kani a hichan a sa ro liu chula. Kachop le kan khop kalung hung hang neo pi koma twilung sena kanei ding nem. Phata chu kati. Sot bia ta du bia chu atin. Atwilung an kidop jiuva kichop pi a sin kila ro a kipi a in an kine te ni a sa ro liu ji. Ni dem dem sang uvin twilung bia ning chop pi ji ji. Thil bai hilou pi chu mi na le. Ai ta chu kibui mi demna di phat umlou. Hahsa hi chu. Thil nom hilou ahi jeh chun. Tai twilung cho talou dinga kasei uve pu koma. Kichong le na gua kihon ding ni asa lou diu ve tai kati. Amit chu homa hin nga du kit ve tu. Imit ha kiu kua kilhenga bani lola kitanga. Athip dan u khu. Achu chu ngaling jouse hin lhen ding chu ha ha he chu. Angei phalou mu bia ni asa ji ji ngai. Hung lheng in kiti le na lhen pei lou ding. Na lou su mai thei. Ahivanga chu, kachate hi Pathen in phatthei aboh, achithei aphatthei dan dan hi. Hitabang cha kanei ho hi, koima cha kot chapon Pathen kathangvah chu. Pathen koma kipa thu kasei jeh, kachate jeh. Taona pat tho thei dan jingkah seh le nang lhun masang uva, hilai hi taona naman ji. Naho jouse nampi a dinga ahi tia. Atila chu nilhah kakikhop mo jong khu live kanpe jiu chu ajao nom atam ji jeh a. Kon khat in kan sung thu ning kan khol tan tan phat na ka live lou ta chu. Ka nungah ho jong an hel un na. Ala sa thusei an hetdoh phat uva an deichat phat uva chu ka khao. Gogo ho loi jong hung ban ji nei nei doh uva. Boinu jong hung ji nei doh kit. Live a kipe pe le ji nei chai kei diu ja ka ngah doh. Naho chate ti bukim kei a lhama ho sanga, kei chate ti bukim lou a lhama ho hi pan nam jo hi. Hitia chu asun ajan a lai mun a bui hiuvin, ahivangin, akihounau khat chu ka ga vet nai le. Hilai mun a khu nache teng ule, apa ama ho hi nadem ji uvam kiti tou chu. Iti kah hi koi kidem ding, ikikhen ule, hepa lam in a guard hon anga lal le, atoupiu le hepa jong hi kade, kei kakiphat lam ji, naote ho kapho ji. Pathen thuguh, Pathen houpina, thuguh ho jouse hepa koma guh a sei ho kha holdoh jiu chu. Midem la mama seidoh sah ka guh lungthim thim a bol jiu. Adunga vai a hepu tiva cha cho sa va lhep jiu. Thangneo Thanglal mangcha thip tau kan ti. No loi in hepa lhem lhem hi tau. Aman im thei lou jo jo na lan seidoh ji la. Atokhompi a loi ho lunghan le. Insung langa kei phabep hon, oi pi ati kit vai hung lhem kit nu le ka helou ka kana seidoh ji le. Kei le hepa koma thuguh um thei talou. Abana Thangneo hung kipan kit. Hilanga go a kisei jouse an seidoh le chu, chuti viral sah kit na. Boi, leiset thil hol hih uvin. Pa koma tao ute, Pathen, vannoi leiset neipa Pathen ahin. Thil jouse neipa Pathen, Jesu inei teng ule vannoi hi eiho ahi. Leiset thil hi del teng le imasanga ajam ajam in. Jesu inei teng le leiset thil hi inunga hung e kati chu kaseipeh hi chu agu a. Ahi chu hichea hi evangelist nun asei in, phattheina chu ama koma hung lhun lou le mun dang a hung taponte, ati le. Ahi chu chu min kanu thusei ta kiletsah tah in sei son a. A video asempeh uva chuti viral sah. Kachapang tu hapta chu gap set ne. Kai chomkhat switch off ma nam de ka. Flight mode na nam de kati. He pa PS to nang to, eiho thum hi flight mode na chomkhat i um diu e kati le. Tunin kei phat kahung chang kit in ipi ipi kan seidoh dem a kihepon na. Achu sei di he sa thim in le phat jong hung kimang sao mai thei. Abana bana i lhep lhah diu um chu. Ipi dinga insung mi apa ama hung louva um hon. Stacy mi demna nanei natiu ham. Keihon eihe khalou mi khat min kapat a mi kadem ngailou pi. Kidem khalou pi chu. Athu aum teng le hichea chu hiche eikihouna tah jong val ta chu na, eikihouna hi val nasah uvam. Video kasem kham ken kadonbut kham. Kabol man lou. Ahivanga chu amaho chu ahetthem lou nau chu hilchet ngai hi chu. Hiche chu kadin phat phat le kan sei ji le kulbit hi asutheng lou atheng lou. Kulbit dihtah chu kei kahin nang nei chu, ilungthim u chu. Hiche athen teng le mun jouse ta, hiche thing hi bou chu imai lou pi chu. Hiche asunga Jesu chenna, a in le adinna mun theng chu hiche hi ahi. Nanga le. Abua kasei thei chu hichea kasei thei ahi. Apa ama kasei thei chu hichea kasei thei. Ipi jeh ham itile, hilai athen lou le chu mun jouse chu atheng lou ahi jeh. In ho jong chong in hi bou chu, Pu Linkhouvin ahung sah a. Mi pengthah jong hilou, lhagao mi jong hilou kati le khuti pohna na. Pengthah ta counseling a jao a. Alungdon lou lou na. Ahi ti dan a, i tu chan a Pathen thuma keu a nahon khat e natiu ham mo ata. Ale nathi phat le koi koma nache dong thila. Ahi chu chu hi kit chu kati. Ati. Amang kigel lhai ta. Achu gal masanga chu in a hung sah gangchal le. Ahi chu chu mihing khutsa ahi chu. Tuni hoi kitoldoh uva le kelcha jong vah thei, bong jong vah thei, athu chu kati na le. Ahivang eiho umna jouse le eiho chutphahna jouse chu mun theng ahi chu. Mun theng a kona nin dem a, mun theng a kona thu hilou tampi nan sei jeh a chu, mun theng a kona kan donbut di bou chu. Hethei uva chu chu kidem kiti lou pi chu. Hia chu thil ho jouse, adin Pathen aphatna le phula thei ahile, akitahna chu imit tah uvin imu uvin. Tuchung thuphon a chun, inam miteu amitlhi long lou koima cha umpoi. Kei vang kamitlhi along nai sai poi ti um di ba ha. Umponte ta kagel chu, ka message khu 1200 ahin na. Cha khu 500 ham khat kadonbut in, 700 800 khu donbut lou a mai ta. Hicheng khu ikihet them ji diu. Message nahung kithot na, khat nahung kisei le nave poi tin. An lamdan phat le, kasei in kan kute kave uvin tai 300 beh e kadonbut de tu jan hi. Akhuti lou le kilit sai ti diu katin. Jan ni jan chu kakhovah hin 300 lang chu kadonbut in. Tung kan tu jan in phabep kadonbut kit le tu khun tampi tah um nalai in. Ajeh chu, chu chu ahin. Chule ipi sei le im kibang tuhin inam uva hi mi khat ati chu na hung kipan hi. Mi khat jeh a hi nanam uva thil dihlou hung lhung a hiche chu. Ta jong ipi sei ham hiche sanga khoh cheh hi kum 5 jou teng le mit na mu thei ta kei Pathen kahi ahilou le hiti khat ti kei tiliu a mu thei ta akichim hung um de ahi ti chu. Tua lhepna hi imacha inaipon, kum 5 jou teng le nasatah tah hung sohdoh de ahi tile. Janin naote ho khat in 666 antin. Phone kabol a nalahdoh de ahi. Thuphon jong khu nangaitho ahin, atamjo hin, najih nave a toh nangaithan de lama nahet thei ji lou. Hiche chu nahet thei lou teng le abul langa angai le alehdoh ho chu hin dong ji tang. Hiche lai chu ipi asei nam ti chu hin dong leu chun kisei tave ta. Na maram dan a YouTube sem gangchal a alim tah ro amasapen hi ding ithanop ji uva ibui. Gangchal a nalahdoh de kata ka phone de hinge hinge he o tin nalahdoh ta. Hoilai tah 666 kum 5 jou le um le ti ham. Rapture jou a hung um di chu. 666 chu. Suhgimna chu. Tua Aadhaar card i kichat kei u khu. Hiche khu rapture jou a hung soh di bou chu tai chu ti kichat na chu. Hiche chu seina hilou ahin. Janin ama chu akihilchen tan, akiphoh tan, aladoh tan. Hiche va ana boi jouse chun, ana kihet u te ta kan seichit masat pen. Atua ban hichan a um thei le kum 5 jou teng le chun mit a mu chang a hi na, chalpang a veng le het thei chan a hi, lhagao mi a kigel a mitlhi a mum ding tina hi chu. Hacha a kiche thei uva, lhagao thuguh het khen theina hathum a kithum ding. Hiche dinga chu Pathen in eiseipiu chu chun seichen in kating. Anina kit na, hiche thuphon in nagam pumpiu sanga ajat thum a len jo, ama chun nikho khat le nanam u hi na, nan hetpi ding ti chu seilou a mang, ama chu hung kai ding ti chu, hung len ding ti chu. Hiche va chu, USA pa hi kai jong kai nailou chu na sei a chu. Chomkhat jouva lolhin nan nei ding, hung lolhing ta chu la. Ama hung kai ta chu la. Hiche va chu vannoi a Pathen houte dinga hainopna themkhat hung um dom. Yo, India pumpi a imi pau jong gache a na, alung gakihol chu. Hoilam khat a chu gache le chibai ana bol hih uva chong chu ana sei chu la. Alunghan dan dan chu. Kei chum lang kakeng to kata khom ding, chibai kabol lou ding. Thil jouse hi Pathen in asei hi aguilhung lou khat cha umlou ahi. Hiche va chun inam uva mi khat hin, kei eisei ahi. Gam thum a le, nagam pumpiu le thum sanga hat jo ti chu kei kahin, atia, nute phabep, pupate phabep hi, ana lhep jing sa banga chu ana lhep. Hiche va chun laiya phat man den thumin, khatvei kadinsah uva le, athusei chu akidoi tapon. Ama chu Jesu chapa atahpen pa dan in ahung umdoh. Apa chu handle aman abol a, thil jouse record chu ama koma um dan dan ahung houlim tan ahile. Mi jouse alunghang tan. Hiche pa chu nadinsah kit ding le, keiho vang khatcha hung tapouving ati tauve. Ahijeh chu ama jong chu ei dinga ipu ipa ingailut ahin. Hia chu phat chan thum kit na chu kapeh talou. Kapeh talou phat uva chu lhaidoh a. A topic chu GMFDI a tahsan. A passport pa chu na, ipi ham a frame chu GMFDI tahsan hi, anoi langa hi ama hi Pathen a um ahi. Hijeh chu hiche thu jong kithang tan, thuguh ahung kihet na hin, hilai kulpi nan khatvei kasei. Kichih thei u te, hitobang hi aum tai kanti. Ahivangin amin cheh a kiphah lou jeh chun athip tapouvin. Hiche phat in committee ho jouse kihoukhom u te katiuvin, committee chang chang kihoukhomna kana nei uvin, hiche thu hi kana sei uvin. GMFDI muna nampi suboi thei le nampi tilse thei, hiche lhagao dihlou natohna hi umsah pou te tin meeting kana nei uvin, kana kihoukhom uvin. Hiche va chun lamkai jouse adingdoh uvin aseiyin. Kei vang chun adang kasei poi. Lhagao hetkhen theina kithum u te, Pathen koma. Pathen cha hile, chulai sunga, Pathen cha hina sunga hi form jong um ima jouse, lhagao ga jong dimset. Hiche chu nei u ngai e, copy bol pou te. Khat lan sa le sa ding, khat thu asei le sei ding, khat anu, hiche mi umchan chu i copy teng le ei kilhu hi chu. Kana ma kana deilou. Hia chu, ka it dan dan u chu, meeting ka kol a hiche thu hi, koima hilai muna tahsan a hung hon, GMFDI tahsan kei ti jongle, ama hi ajop lou ding, ama thunoiya hi, lhalut kha uvin ate ta, kihouna kanei u le, ka kihou chai chai uva chu, record ana bol kit uva ama kom chun alhut. Hiche pa kom chun alhut pai pai u, kipah tah a chu, Satan jah ahi tau chu. Hia chu chu ho tong kisei teng le, midem a ni gel u hin, Pathen mina kisuh dih ngai. Kisosal a kiphosal ngai. I kin neilou vanga chu, hiche chu nute phabep chun, hiche chunga chun a stop tauvin, akhongai tauvin, adih poi ti he phat in akalsong tapoi. Nute khat le ni jong in mun gam hol a vah jing u. Gam ve a sol chu. I lolhin diu ahitan, gam na gavet diu hita gaholsah ji. A plot, a plot na gam a gam a pare, pare a vet le le jing u. Kihesoh kei. Alhem ahi ahet ding le nga tauvin ti, ta kiloi a pu hin ka taopi pi jing un. Achu nute phabep chun ana hetdoh phat in ana nga tauvin, phabep hi ana che pai dan u ahi. Athu ana la ana che pai jeh uva chu tu chunga thilsoh chu ama a kona hung soh ahi ti chu ken vang kasei pon, Pathen in eiseipeh u ahi. Mi khat jeh a kona Lhagao Theng tampi suhboh a ama va amang nahiuvin, ken itia naho koma Michael kahin sol a, itia ken naho kahin houpi a, hitia chu jou nasei u ham atiu ta. Mihing khat kiti chu lhasam sa ahiuvin, Satan in vantil mel aputna mihing khat hi alo lo lo thei. Satan jong khu, kao jong khu naman ahile, nang joh nan le lhep thei nalai. Tu chunga ihademna pen u chu, thilha hon keini hi ilhep dan a asei u ahi. Hiche chu ilhep ham ilhep lou ham nahet khen thei u chu la. Kihe khen thei chu. Pathen in lhagao het khen thei in eipeh hon jeh a chu. Tu lang langa hi kisei khel deh deh ji ta chu kilunghang ji. Jan nikhat in nungah chapang khat ahin pui uvin. Ipi dinga nangin mi nape a, mi nasuhboi ham, ngatang nape a chu lha la chun dam tave ta chun kan be ding em kati. Hoi Pu John in atousah a. Na mi nabol ham atile henge ati. Ka school a ka classmate ho khat chunga kalunglhai hah le kape ahi. Achu life jong kipe talou, thipbeh a kitaopi a, kitaopi jong la kana lou ja bol te nabol kit le kasuhmol pho ding ahi tia kisol doh. Kao chu tha thei hilou dan chu, tha thei le ama chu katha hon ding ta chu. Ami chu tha ngai ta chu, kao chu kitha ding le. Hia chu kasol doh hon ahi. Chu chu hasei tapou tina thu chu na. Hichea kona tua jong, hitia Pathen asei chu kei kahin. Asanga ja namu ding, hiche mu diu sum le pai jong hung nai tan, nama dinga sei chu kei kahi ta, nalhem um teng le kihetou te, vahmang kit tapou te. Sum ihahsat jeh a kivahmang thei ahi. Inchen isem nom jeh a kivahmang thei ahi. Mihing vahmang nei macha kahipoi. Thil jouse noi pon asei lhagao anei ahi. Kao ni in chulai muna in neipu attack ana bol chu. Amat jing na chu, asai khat jing na chu. Hiche nia hi ana attack hon chu. Ipi jeh ham itile in neipu chu tu tadi hin lhep thei e ti hi chu ana lhep hon chu. Nang paval hi hijat hija, khat teni paval khu hijat hija, amaho hitia tile khat pa hi vu henu kidang asa atahsan ta chu. Ana boi lem lum u. Kalung in ping an ti. Thanglal thingkeh hen la ti, thingkeh hen la ti, gukeh ahoi diu khat hen la ti. Ken kamat hon de khat. Gukeh agalah le hung lhun kah chu dingdoh hon ta chu. Atah jong amat chu na, ataopi amat asuhdam na chu. Pathen damna pehna chu, ahivanga chu. Phat khat hung lhun phat na chu, atalan hilou chu ama chu. Pathen anganse louva, kopi chu thanom ahi jeh a chu alhep chu. Ihetthei uvem kasei dan chu. Tun jong Pathen thu ahi, koimacha evangelist kimoh kahilou, lhacha kimoh hilou chu. Khat le khat anung kijui to chu. Seijui ten Jesu nung ajui tabang. Evangelist pu hi evangelist ahina dinga hi, kum 5 jouva, kum 6 jouva evangelist ahi bep. Bekpu a kipatna, kipatna taona mana kipatna, na, kajah ji dan chu kati chu. Devotion jingkah teng le, devotion a lamkai ahin bol a. Hichea chu kum 5 sunga whiteboard na counseling kabol chu avet chu. Amo bol lou chu ahet vanga chu. Kum 6, kum 7 ahung hi a chu, nangin counseling nahin bol ding ahitai. Damlou ho kamat phat le tua napang hi chu. Min jeh a abana tua napang chu. Katuhsah chu. Nungah hoi ding ho tuh teng le chu lang khu kangaisah ji. Pasal ho mi tuh jong aden aden ja. Phai a Naga khat katuh hon chu, atuh chu, henu an le kara. Alunghang. Mi tuh jong hi kisei le nanui ding kachate training kapeh ji chu. Neopi khu kalupsah ji a, hita tuh ding ti pa khu na. Hitia chu abulum chu. Nahethei uva abul chu. Ken jong 94 la, 1994 la chu Pu Lal Daniel, KNT lamkai pa, Gospel Action Team hin phutdoh pa chu 94 kum a chu kanun eina pehdoh a anung in eijuisah chu. Tao ji jong kahet lou, thusei ji jong kahet lou, imacha cha kahet lou kache a chu. Aman, tunin ka Bible chu chin sim tang tile kasim. Tunia la nasah ding chu kijil tang tile kakijil. Action thua, chilai chu tin bol tang. Aman asei sei chu kahin jui chu 94 la pat a chu. 95, 96, 97 la a chu, ipi hung ti tam tile, la, gospel la hoilou le, la kisa ho chu, a action pa khu na, Hichu khu bol theina extra Pathen a kona kan nei a chu, aman jong ei it ta chu cha chu. La atamjo khu kisei phat nilou, action khu kin kan bol jin. Kan action pin khu na. Hitia chu abana cha chu amani ipi sem. Ka chena u tol program a chu tuni lha conduct na la dan ti nia chu ka eso jeng mipi la conduct la ha dan na chu um jong ka helou eso chu me ta be a. I ning lai ki halin tin i dip hi han tin vo ka den koi khu tam ka kithin chu la. Na le. Kijum mo nang le speaker hom chan chu tho jing thei chu hilou pu chu lhagao thu a jong a lampi um ve ta. Hichi thil jousen dan na nei dan chu. Conduct kan bol thei phat na chu. A kit na tui nom a ka hung uva hi. Tuni lha tilkhouna nang na man de kum hijat Pathen na kitong tan tin. O, ka den ka dip cha dan dan chu. Lou lhon gu tui lha masa le lha nunung a ngah ji ve ti khu ka hai lou chu tu chan a. Hichi Bible chang a khu tilkhouna ka nei chu ka o chai na lang a chung kithing chu la, ti ta bang a. Hallelujah, tama chu hung peng a ka koma tou a. Adih e, tahsan a i ngah diu ahi an ti le, ka lunglen dom kit na. Ai ta chu kijil hi bou chu. Ahile ka neo a pat na ipi ham mi lungset le damlou ho taopi a, ipi ham mi kidah ho ka bol. Ka kho uva chun Pi Mang, Ni Mang Niam kiti khat ho khaipi a um ji. Amani chu tesi hon ta na, khat chu goja pu dinga api ahi. Amani chu tui thal a ka chung la hung hon le ka tui chu ka dalha, amani chu eina ka thahpi ji. Ahile nikhat jong hi sohlhu kung hi ka la a, Ni Mang Niam hatubal kiti ve ato. Seicha ana kinei khat. A hatubal chu sei sei jing sang ma chu khat ve chu notpi mo ham ka ta. Sohlhu ba hu ka hi a thum le li. He ni, na chang jong ka suhpi ding, na tui jong ka thahpi ding, ka sei khat na ngai ding ka ti le. Ipi ham ta, hichi sohlhu hi ni, hitai hai tai bol le kidam thei ahi khan tin, na damna dinga chi ka bol ding ka ti le, hin bol tang uva ti. O, sohlhu chu ka lhai pan a, a hatu ta ka not chu kinot thei lou chu la, ni not doh ka chu dim thu thu na. Sohlhu khat chu ka he bol ka ni hatu chu ka not chun ti khat. Tu khun ka ve ve ne, Ni Mang Niam hatu na sei sei ve na am ta pui ka ti le. Ka loinu khun khat khun. Am ngut te he, i na lo ham ta bona ka not lhah pi e. Ka kidah behseh, ka na thanop hi chu. Kei mihing mo, mi lhasam, mi hatlou ka hi jeh chu ka lungset. Ahi chu hatu ka not chai jeh chu taona ka manpi a kan dalha. Ka ting ka kong chat thei lou a, chang ham jong kibol thei lou, ni taopi chu ka dam hi a hung ti chu jing ka. Ka lungthim a chu ka kipah kei na, kineo nalai hin tin. Mi ka taopi la ka dam e ti masapen chu Ni Mang Niam hi chu. I neo lai hi na. Hita chu na kithanom a hin cha hin. Ahile tol program ka chena ho va a damlou a boi ho hi kan vet ji le. Ipi ham mi chu ka hetsah lou tu chan a Paulin kom le Paunevin video hung sem da le koima chan het lou lai mai thei. 1994 la pat na taona na kimang ta koima chan het lou. A dam ho jong chu ipi ham kisei doh nom lou. In kuti a jing heu se jang se na sei gola. Kan het doh hi be e ti. Kisei le le lou pi chu koima chan het lou pi. Covid jou a Pauneu le Paulin hung hon a. Hiche dih tapoi. Atai hung pho hon a. YouTube hon a ngai a. Nangin a helou hon a het ding, keiman ka het ta, na helou hon a het na ding a ngai ta. Cha chu committee kinei a lamkai tampi kitou khom a cha chu kihong ahi. Ka na nop lou cha jong chu, Pu John jong asei a ka na nop lou ka kinel kha hon ahi. Ka ti lou pen chu hitia chu, abana bana chu hung kichal a chu, a chu evangelist na hi a, abana chu missionary, Reverend Pastor kihi hi chu. I het thei uva. Hichi lou a chu ga tho thu jing a, kipat gangchal a bol gangchal thei hilou pi chu. Hia chu i fe lou, thil jousen dan a nei lampi nei. Koi jong la a kigu chan chu Pathen a kigotna banga chu ja ding hi na, hijongle kijil training ngai hi chu. Lhagao lama jong training chai lou chu Christa sepai hi thei lou. Tahsa jong training bol lou chu government sepai hi thei lou ahi chu. Hiti chu ana hin hita hi aban abana i hung, step hung kila hicha chu kichi ahi. Ahile chiva lhagao hetkhen theina i nei lou jeh uva chu, eiho jong chun, ipi ham khat hita tahsa, he o nang cha na om na lal behseh ta, cha om a ka kijao tabang. Bu thu ho kive ve a sal ho chu lal val val le, in jong bu ka kithu tabang ti chu, hichi chu hi behseh lou ahi. I het thei uva. Hia chu chi ho jeh chun lhagao hetkhen theina ho alhom jeh chun, mi khat chun mi tampi chu lhem lha tauvin. Pathen in ipi sem, nei sulung na tauve. Nei sulung na, nei sulung gim ta hih uvin ati. I Pathen hou chu Pathen ana lunggim leu chu la. Tuna ibonchauva inam pumpi a ikikhol diu. Chule tua isei pau jong amin kipha hih jongle, akihet dei tai. Tuna suhchavai a tilsetna, lhachanu lhachapa tampi chunga anatoh hi, Jesu min in ngah tale phai. Tujan in jong mitlhi pumin kakikhen uvin. Inaonu khat ahungin, maicham ahungin, ngaidam ahung thumin. Kaji jong Pathen in ajah ahin, milhem lhapa thu kana ngai jeh chun, kaji jong akichai doh tai, atin ahung kap tai. Ojapi, ojapu, thil dang imacha seipon, koimacha jong hung dempon, koimacha jong hung seisepon. Pakai masanga ngaidam ahung kithumin taona ahung kimansah. Hilai muna hi kana mu jing hi chu ama jong. Kamu lou a pat a kalung u ana lhai lou. Hospital dunga ana vah a, damlou ana boipi a, hoilang langa, kati min kan seidoh ding chan e, pasal khat atipa dinga chu taona manga, pempal ti kasem leleu. Hichea chu nupi ho khat jong chun aseina chu katao thei poi, kasunga jong alut pon, tao ji jong kahepoi ti chu. Jan ningkah chun asei na inu khat in. Kapum tao thei poi ti chu. Ipi hi jong kilou, hichepa chu Pathen in thuphon aseipa hi dan khat na, alipem khat na asei leleu chu, ahethei lou jong um. Ahivanga chu ama dinga chu taona pou heman va alolhinna ding. Ai, akilhepsah. Lalhim Lalminhou nei chu na. Mi min in jong kei sum jong 20,000 lahpeh ahi anu ati. Kakihoupi jouse a sum alahpeh lou khat chu sam pon. Hitia chu Pathen min pana, ajeh MFDI min chu apat lou ahile, min atahsan lou ding jeh a chu ahung lou chu ama hi. Ahivanga atahsan dan a ama mi ta chu lheh. Hitia chu kipei mai jeh a chu, ibon chu kei chih thei u ngai in. Ajou a lhep lha masa no sa lhep lha nu kha ho hung nasa jo nalai de. Hia chu kichih thei diuvin Pakai min in kitem uvin. Chukit le video ho hi. Tujan chu kimut lou jeh chun kaven ahile te ka Facebook kaga hon le kamu in. Kageldoh tuna Pakai mina katepna nom khat. Sopi Monjou iti pau hi. Ahung kipan kit tai. Nasatah in. Anop nop khu interview abol in, interview bol dan a in kasapoi kangol lheh vangin. Mi khat chungchang thu chu ahelou khat toh nang nakipasa, yes, vo ta nui ngai lou pi a. Itobang kahim ti vetsah nahi. Half pension ahidam, full pension ahidam kahe. Half ma jong nasa di, full jong nasa di. Kakidah chu kavet le. Amasa hi mi khat toh kihouna hi. O, hiche hi nama dinga Pathen in pasal hangsat khat eipeh u hi katin. Khatvei chunga an bolchah chung vang chu kalainat kei. Ipi dia min banga thupha bol a mi bang ching hi. Hitia hi abol ham tia kana lunghan kei chu. Kasei khel lou le taona jong kamanpi hon hi ama hi. Pathen mangchan lang ti leuva hi, ajeh chu athilbol ho chu, thu ho an bol dan vele, nama dinga, namdamna dinga pan la ding khat hi kamu. Mi khat toh kihouna khu ka status a kaga koi le, pungkah khat jouva chu mi 900 val, 900 val in subscribe abolpeh chu. Natahsan ham nang jong navet ham ati uva henge kati. Ahile, ahung che, ahung che nai le, iti hitam a thusei khu ngai mong mong leu chu, angol pen kachanu Ningpi ABC helou hin ave in anuisat chu. Akidah chu. Lhagao taitom dinga akipatna, lhagao ataitom khu iti ni le hung kisih ding ham kapohnat. Abol khu ipi ham ahet lou. Abol ipi ham ahet lou chu. Pathen doudal a aphone khu ajah ahitan. Mi khat interview abol a, interview abol nu toh chun kihou di chu. A interview nu chu ipi point a interview ham akihoupi. Apatna, apatna chaichan chin khulam kiti mong. Vetang o, Facebook a khu mi khat toh kihou di hon a kei lim khat nunga ga koi. Viewers ahol u chu. View holna nei u bou chu mi. Mun khat na khu, ipi ham, kalim khat akoi uvin tin kaga me le, asung langa chu Solal in thu asei. Son neo, son neo i khat a hon ave leu chu. Abona khu kei lim akoi uva, asung langa khu amo kihou jiu. Achu mi avetsah. Kei lim ajao phat le chun min avet nom jeh uva chu. Kakipah chu, eichoisang u kasa. Kalim asem u khat nal thei dan. Kakikoi a bona meibur la di di khu lungset lunghalam dan na. Mang jen jen an sem u. Asem them thei ve. Tuikang lengnu le Koubru lengnu tin, Heuhoinu toh iga kikhensan u. Jan nin kani hon in kaven u kanui lili chan hon in. Iga lhagao mei tabang khat aga bol ho na thi. Ami amo jong, hiche bol jong khom ngai hi chon ni nga na le, ipi kioimo dam. Ahinla lhagao akidou kha diu pa kho kichih thei u ngai. Kei dou chu kho lou. Kei dem chu kho lou. Kin amo dem na le amo koi jong kakhol kha poi. Gambih a Vajang a, khulang gambih sese camp kaga bol chun. Pamang kiti khat in ahung in, taona nan pui uvin, pasal ni nan pui hon in kataopi in. Hilai a, ikinga khu cheng kai ve tin. Hepa, in ijat nei uvem kati le. Sagi ti mo, nga ti mo kai ve tin. 100 alhin ding chu 95 ho kivat dan hi akho jong. Mun jou te kho mi tam dan chu. 195 ho, 110 ti ho. 100 lhinna dinga chu 95 ho kivat mai thei. Khopi lentah khat ahi. Achuva chu nama dinga lunglen tah houlim ham kati le. Ason neo tah khun akihou hon in kachapa baba jong kho abu thi ahi ti hon chu. Adoh kha hon ham, koi na sei ham, ipi hoilai a gam mu hon a, kachapa la min hon momo la pha koi hile, akhut ti dem hon ham kati jat dan dan. Achung thu kha sei hon chu. Ajo le chin khulam. Ason neo didi hon, asunga hung kiping hile, aman ihin hile kilom chu. Chin khulam. Thilhapi, mitmul keh lou nu e ti. Ka mitmul atam lolo na jing liu a. Na le. Ihou ji hoi momo, kanui kakipa ji chu. Ama khu itobang in ahoi tadem kimu kha le, kahin kapena kamu kha lou e. Hoi em ama khu. Anial kikap le kilom chu mi hou dan khu, hoi kai dan khu na. Kalung asin hou jong hou se pong katin kahou se nom poi. Ama khu kipe doh momo. Kalungdonna khat chu. Tua Seventh Day Adventist a ka u te ho jong amin. Singngat langa Thenjol a ka bis lhagao tha kana kiloikhompi pa khu aumin. Ikinga ka u te ho. Red Cross Road na ka u te ho um khom u hin. Iti dan a ama khu evangelist a nanei uva, khobang lom lom a, asun ajan a mi dem thei khat chu, nahon lhacha tah a nakou thei um hiu kati. Hai, kadon tapoi mission a le asepna bangma cham tapoi ati. Jiji ka khu phone a khu viewers a kihol a, cheng khat cheng ni hol a khulam ati. Ahoubung mi ho chu chu sei chu. Cheng khat cheng ni akihol a tabou ve limsa ahi vine. Akijenna ding, akivetkolna ding sum um hah le. Nang nadem a le view ho ji. Pathen thu ham khat asei le koiman vetpi lou. Ahi chu jeh khu nang nadem a cheng khat cheng ni amu le le boi missionary nei chu la iti. Sonneo a dinga missionary len pen kahi a. Sonneo khu kin kachop ahi. He thei va. Phatah a kachop ahi, Sonneo khu kalungset behseh. Subscribe jong ha bol pen a view jong, kachate jong phone a dop lut jiuva lha jiuva. Kachanu ningpi didi hin. Mei khat bi kihal a nang tua kisun lut a nang khuliang lungin kihal le. Kati boi iti chu nakiham ngai poi, itaopi diu ahi. Ama khu kin kachop lou le kon achop ta ding ham. Ahoubung hon jong achop talou e katin. Kachate kalhep. Ahi chu chu amo dinga chu jachat um chu la na. Ahi chu khat chun thu ahin sei a kon hoilang ngai ding. Ipi ham lekha khat khon dam jin. Cholngah nikho ti khat kho, ahin damdoh jijin. Ahi cha chu kichai ta chu. Pathen thusei lah a chungnung pen chu cholngah ni ahin ti hoi. Ahi chu ipi nikho a khon dop ji ham vang chu kahen cholngah ni ati. Chule tuilung achop lou ta khun ahi. Adang chu imacha boina um talou ahi. Phatah a kin kan support ding, cheng khat cheng ni kan holpi a. Ahi cha huni le cha kihol a kijen lou lou pai umlou ahi. Lungnat lou ding, atahtoh neilou a kan seipeh nei ve. Ahamdoh seh le, kihoi hoi lang lang a ichesa hoi lang lang a ipi kanei a gamla le. Amu beh he beh na gamla le kidong le lian a. Ipi anei em, hoi lang a lou anei em, gam hoi lang a chom, in mun ijat nem ti ho mi khodoh le le a. Aboipi jeng, kei boi a boi jeng. Ahi cha tohna khat na cha gunchu ngai cha ma. Ha boi a iboipi lou le hing jou lou. Ha boi a iboipi lou le hing jou lou. Ta jong abana hi, ahaosat dan sei ding ahi ati, ka ngalal dan ka thanop dan. Ahi chu chu akibahpi pa, Munjou toh hung kisuto le. Miching khat le, kha them khat le natiuvin. Ka lungdong chu ka vettoh chet le. Ami kho til jing. Ahita chu amanin keiho nucha chu heaven hekha louva ka, keiho hon a, amani chu kipass to hon a chu vannoi vet dinga lha hon chu. Missionary a kigel hi chu ama. Nam ngailu a kigel hi chu. Chinkholam bep dem thei maimai le, Chinkholam douna ding YouTube bol a viewers hol maimai chu miching hilou pi a. Half pension ngap mai dem kahe. Miching a kakoi lou pi chu kalu su. Miching khat, pasal hangsan khat hile, ijat in ama dinga phachom khat bol in nang sei ta. Numei na chapang tua bumal bi ata banga apana pana Chinkholam achai chana Chinkholam. Ipi a pang ding chi chu, itia ini kimu kha, itia itao khom kha, itia na koma cheng khat kan thum kha, nangin kamin na pat pat jing na. Avel a pat lou dinga kati me. Ka mi interview bol nom le abol ho thu cha kidoh ding. Kei thu ahet nom le kei koma hung ta. Nangin noise ta chapang banga namu jouse koma Chinkholam itim ta interview nabol na dim le na ngah ding. Nan bol sot lou ding. Na kibol nom nom kibol ta chu kakha lou chu. Kei chung thu nasei lou ding. Kaphal lou e, kei ken right kanei e, natho jao lou e. Miching nei le miching bang na ngol na lang kingol doh le chu naphai ji. Jan lhan kangai in, u Hoinu toh kihouna khu. He u Hoinu jong jan in, insunga katou khom han. GMFDI dai demna ding an chu eiseisah got ne ti chu. Pathen in a control chu la heu chu. Kasei mong mong hi. Asunga lhagao chu naphal lou chu. Ahi lai hi, asei got na ada phat lama hi anop nop ma ga hou ji chu. Akhat nu jong ikho ta, ahi chu interview kibolsah am kalung adoh. Lhagao Theng in adalhah phat na chu amang Khaijang thusei le. Amin ana choro. Lhagao Theng in idalhah thei chu mi ho jong. Ahile heu ipi mong nagel a mi hon akeng asil se ti ho khu nasei ham kati le. O Lamka masang a ne ti hin ajol jol in muthim tabang khon ahung kilih lhan jou sei ding chu kamo sei sei hi ti chu la heu. Kaha ngaidam dan adih asei chu lungthim hi chu. Asun neo jong khai chu khu chu me. Amai a hung kikhai lha lha kha sei ta chu. Kamai a chu na bana bana hung kitol le ti chu heu na hilou ham. Ei demna ding pa chu. Koi nei vam chilai muna tou jouse, Chinkholam in akeng eisop se ti namu le Jesu min in nakhut hin dom uvo. Mi sang val ihiuvin, kan vet mo mo um am kati. Kakeng nasop kha vam. Sop uvin kati le mi khat beh nam vam hin dom uvin kati. Tujan a interview a chu sei kit chu. Ahile Chinkholam jani ti dan a, akeng mi asopsah a, phatthei boh ti. An sei sei le kachapa mistri pa Thangneo a thao pa hi he ti chu. Kajan phone kit le kaki phone doh thei hon hi. Kachapa hin kaden, ki-ong henlang kanu keng khu khat beh kisop le ati ei dem kati chu. Ei ngailut val jeh a chu. Ama min hi pat chu. Koimacha, kei hi nasun a jan a, amaho kachate, chule jin ho keng kasop me tuni chan a. Kanu nin ahil chu. Na in a Pathen thusei hung a keng nasop te. Pathen min a kin kasop. Evangelist pu keng jong kasop kha chu dong leu chu. Ken kakeng kadoh kha lou pi chu. Kachanu kamounu um chu kakeng sop ding. Chate moute kanei chu kanu. Kiletsah tah na ho hin kakeng nasop dan a kasei u. Kapohnat chu kathi ma chu. Ahi chu Munjou chun full interest a chu. Heu Hoinu chu aseisah got. Heu Hoinu chu ti da cha khe. Thu tampi asei chu. Hilai chu demsah teitei, adousah teitei dinga khu interview. Interview hilou pi chu me chu chu. Ipi da amani kihon a kei thu sei hon am kati. Chujongle khat le nin message nana kithot to uva. Ava mang phat uva chu ana kipuna a. Hilai mun tahsan le hingal. Ahile la khulanga chombeh bol ho chu. Hiche chu palche ankong chu kium thei lou ding ati chu kin kasei na chu. Hiva nan nodoh uva aga ti. Koimacha kinodoh lou pi chu. Asopi ho khat in message athot na nahung talou ding ahi. Chule ken koi ham, kei koi kahi jeh a, kakoma ngaidam hung kithum in kati dam. O, Pathen nom lou ding. Kei koi kahi jeh a mihing khat chu kakoma ngaidam hung kithum in kati ding ham, ipi kahim kei. Zero kahe, zero. An la ro kin vin let ho lul te kom ha di e, an ti sa. Zero kahi, tunin jong sei kit ing kati. Vannoi leiset a neo pen kahi kei. Alhasam pen, alhinglel pen kahi na. Kin ngaidam hung kithum in kati lou ding ahi. Message ana thot uva, asopi ho, u anao te ho hin, hilai kona chu najam manga, hitia na um hi, evangelist teni koma ngaidam nahung kithum ngai chu atiu hi di dan hi chu. Achu kei sei a lengdoh ta na. Hichu amaho kihouna hi chu kati. Kin kakam a, hichu ho chun ngaidam hung kithum ding kati lou pi chu, kati thei lou pi chu. Imacha kahi lou pi chu kei. Amaho keng sop dinga jong kalhin lou pi chu. Hiche lai jong chu interest anei ta chu, Monjou chun. Nanodoh uva, chu ipi nagel am? Ahile Chinkholam in mi akou kou jengin, ipi dinga nang nanodoh ham ta ho. Point hi simpi pi jeng, Satan in ajah chu hoitah tah a kamu chu. Chamna bol mi hilou pi chu Monjou chu. Chamna bol mi hilou, chamna hol mi hilou, kichihsah, ahina Pathen in service neocha napeh pa chu passport nanei a, aphone jah le tuna thusei khu, taona nakiman hen lang Pakai in nadong hen kati. Thim kichan lou ding ahi, Pakai in ahoupi teitei ding. Ahoupi teitei ding ahi. Chule interview abolna mi toh kihouna jouse, avel a kamin ahin phah lou ding, ahin phah le ajah angai ding ama jong. Mihing tahsa tah chu ikilen ding le mihing cheh kihi. Ajouva testimony hung sei nu hi u chu lieutenant ahi ma, lieutenant colonel ahi jong ding nu chu. Ajipa jong ipi tiu ta. Ha? Major General ahi. Mi thupi chu. Ahivanga kei jao hi ve ta kineosah dan chu namu uva. Miching ho cheh tah chu kineosah. Miching ho neo a kineosah. Mitlhi puma thuphon hena. Ahunga chu pung makhai lhing ding chan eikoi a kakikoi hena kaka. Hiche nu hi hospital dunga lhung thi khat ahi kati chu kineosah dan. Lieutenant Colonel sah pa chun eikoi a ana kap chu. Kamu soh kei, kahe soh kei ta hi u chun, hilai mun a kapi a under hi chu tunia. Aji jong officer ama jong. Ajongle kei jong chu chuti nuisat behseh dau hen kati chu, kei jipa jong asi kibeh chu la. Nahoi pia kibol nai. Asi chu mi jousen akibeh thei nai so. Nangho kibeh tabang bang a kibeh chu. Ahita chu kisei diu le na. Kiphin to ngai lou e. Kapa jong pastor, ka u jong pastor, ka nao jong pastor chu la. Ahita sei na ngaipi jong kiti le iti sei ding ta. Hichu a chu kinah ding lou pi chun hethei uva. Tuna akipuna pen chu lhagao akidou kha pa khu kapoh na. Amasa chunga jong lhagao nadou tauve, nadih tapouve kitia chu apohna nu chu, Jesun neisulung nate hih uvin anai ti chu, kakah a kanatna pa chu, Jesu ama hung lou pi chu la. Ahipoi ta lhacha khat hina kipuna kikapa chu, Pathen in aphatchil ta chu. Hallelujah. Hiche jeh a chu kachuti kahi chu. Vel ijat hitam. Ningkum kum masa ka viral chu la kamin set chu la, ichan a kakithan u hita, Pathen hunga kamchang tah hung houpiu. Kalhacha nu nahounau kakoma lhung tai ngaidam thum uvin, nga tauvin ati chu la. Nute jat lam khat apho chu la. Hiche jou a bana idou ho um kit chu la khat le ni agu a, hung kit uva ngaidam hung kithum kit u chu la. Pathen in asosal thuthu jeng. Kei vang imacha kahipon, mi dou ding jong kakigu pon, doukham jong, nandou vang ma chu doukham kahipoi. Ahinla kanei Jesu nadou jeh uva chu, Jesun nadonbut u ahi. Tuni jong son neo le, mun jou nati uva, mipi nati uva pa hi. Taopiu te lunghang hih uvin. Baban ahouna hon jong chu, kachapa Baban. Amon hita chu nop nop a houna ding. Baban abuh thi khapoi. Tu chun numei khat in video ahin sem kit in, Thanglensen Baban abuh thi bou ve ati, ati kit tau. Evangelist Pu Menan pho ta chu video khat hung suh pai pai kit e. Toh ding dang nanei lou ham, nanei lou le in mun a chun tao tao no nampi a dingin. Ipi ti dan a midang ta video na chuti sem sem ham, kigel tang na thusei a nati na, video na sem lai tah khun, koi lhagao chun napol ham kigel tang, Satan in napol hi bou chu me. Tuna kan dem hilou pi chu kan hilchen nei chu. Kulbin a mi adem in nati uva hilou pi chu me. Jesu mina kan seipi nei ve. No banga video sem in kating nan donbut pouvinge. Hichu Pathen chenna in hi kei a dinga mun jouse thakhat ahi. Insung a seng le lai a seng le thakhat. Chule nam mite hon nasatah lunghimo a nadonbut lou dam video sem in nati uva nung tilu jong um chu la. Saikul langa pat kahe, video nasem le kei jong kajao ding ta, nute khat jong hunga, ini nilim dosahna te kei jong kajao ding ti leu jong um. Kei chu ha boi ding chi kahi poi. Kanei Jesu chu nadou ahin, Jesun nahin tong nante kati chu. Kei eikidem khah u le avangpha uvin, kapa kidem khah u le avangse uve kati. Kei kidem khah u chu silou pu chu. Kapa akidem khah sese chu aneh ding mong ahi. Inam pumpi a dinga khojah phat, muchet phat ahitai. Ponve kakive le eidem u, sangkhol chol kakiah le eidem u, pung kakibu le eidem u, tinlong kakinu le eidem u, khutjem kabu le eidem u, akitoh toh a. Pasal khat jong khun asa nasa lou ham o. Kolgam a mandir a pandit ho toh kitho jin. Hiche a khu, akhutjem ho khan kilah e ti ho tobang. Asei khun jan khun agel le mang khun nuija kei ve. Jouse kathem mong mong e tin te nuija kei di chu. Kaga kichan ne na. Amu lou dan dan. Kolgam a kan tohkhompi chu Mangboi Singsit khu IB pa khu nadong leu chu. Chinkholam itobang tin nadong ta. Canara Bank manager nu Boinu khu nadong leu chun Singsit nu nadong leu. Amaho khun sei ve to. Aha het di dan u. Ale YouTube a khun Gauri Gurung nati ho. Pathen kahousah ho khu. Ana dong ta, ana houpi ta. Nahon hi banga ni nuisia ni ju vang vang mon Pathen tobanga igel u. Kasil kachen henlang kaneh kachah ding le vahna lha lou pi chu ingailut mong mong u. Nang umlou hile chun ati jiu chu. Tuna hi va hen hen. Ajong chun demlet in group a chun Chinkholam te Thanglinsei te umna khu sumang de tile khat pan Lalboi I love you tile. Kamin pha ji hi tang o uicha la ti. Uicha la jao lou la jo thei kit lou chi Demlal jong. Val behseh a insung mite ana kou ahi tu chunga chu. Ama hi tham di mong mong val ahi tan e ama hi. Kei EC a natong kahin kamin, kei min in ngaidam kithum le EC a ten i ausah diu hita, asopipa min a ngaidam hung thum a, ka u te toh kakinah lou. Koulut ding ahi ama talai dinsah a, amuchet hinam, ahetchet hinam, idemna ho chu seisah de kati chu. Ka insung thu kapu kapa thu nasan ahin sei chu la. Athou jao lou chu na, hichan geiya chu kichehsa, angol le ngol kicheh le khun pha di. Ahan hita chu uichal ngan a khuti ja avanga khu. Ja mong in thu sei ve ta, a break um talou. Hai chu khu EC a ten mission area gui u, kapu nat ji chu. Training a jao mong mong ham chu khu. Mun tina mi jouse toh kina kinel thei chu khu, khulang gam a koi uva, mission area koi uva. Kipa hi beh uvin te kati. Tu chunga ka insung pumpi u ahin tohkhah jong chu. Ama tan ngaidam akithumsah de tiu hin. Asopipa leiya kido a. Tunung tuban le, Chinkholam le, na insung u ahin dem kit na le, nadei dei nilo tauvin, ati uva lekha ahin jih uva ngaidam ahin thum. Tun kahamna ho jong khu ngaidam thei talou ti chu, val ta chu. Ahin bol be le neh di. Angai hitalou hi, na hitia chu mi personal khat nang nanop nop a, mi khat nachan na, chuti hou thei ding lou pi chu me. Lekha them mi ching nahi lou o, dan um soh kei chu me. Mi khat chanchin nang nanop nop a, video nasem a, na YouTube jouse kalim jong natah na ding umlou pi chu. View nakiholna kei lim najao. Kachop hi tam thim tave ta. Akei lim umlou le koiman avetpi lou hi chu. Atuna jong anga kei diu amun amun khun TV a khun lha uvin tin nui tave to ta. Diary kichoi uvin tin kijih doh uvin tin. Ajih diu ta chu ajih pan diu, ajou le khun kichai chai le khun hung doh pai tave ta. Bang khat khat hin la doh uvin tin, pipi toh hin suto uvin tin. Ahi chu kaboipiu ta chu, thupha thu ahi abil uva lut talou hi na. Hichu jouse dinga hung itaopi diu. Hichu nalung nachimna diuva, triple thu hung kisei to, tua video hung viral nasatah to, mi khat atipa na. Tua mai Manipur a umlou ding, thil a um kit ahitai. Sum themkhat adon khom jeh a, bahar kham phat le gamdang a um jiji, ajo le hung jiji. Sim tala ichi jongle, kasum bapa tiu, Zou lah chun kasum bapa, Vaiphei lah chun kasum ba, mi jousen ahet ne sum bapa tiu e. Ama dinga gamdang a um chu anom jo in na. Tua ajui ho sesen jong Jesu minin kigel lhau tin. O, thil dihlou khat, nam suboi thei, tahsa lhagao a puimang thei khat chu dalhah de. Kan ti mun chu kan seichet masat pen ahin, tuni hin chomcha, phat jong hung bei ding chat tan Pathen thu a, tilkhouna jong neocha kanei nomin, hilai kidin le, midem a dingin neigel jiuvin. Namu soh keu, napon asoh keu e, na video hi namu jeng u ahi. Jani thuphon jong akap lou in pouve, nam pumpiu akap in, ipon asoh keu uvin, akipon asoh keu in hijongle, seitam ding aumpoi, Pathen in adih le dihlou phachen in ahetai. Eiho dinga ibon inam pumpi diuva lesson ahi, khat musitna jong neilou ding, khat taitomna jong neilou ding. Kei jong kakhuti khah le ti chu kigeldoh diu. Tah kan min phah sese jong chu nana kigeldoh diu. Pakai nadonbut ding le amaho jong neisugim e ti tave ta. Kakidah ve, kahin hepouve ti ding ta chu. Sei ding hile na. Ei mihing mitvetna bon khuti ta chu. Pathen mitvetna iti ding hita. Hichong chan nageldoh utin, tuni hin thildang tampi, hiche hilchetna chu kanei nom a kangah thei ahitan hijongle. Kei jong eihoupi mama. Chule tilkhouna inam a dinga kadei chu ipi ham tile. Tunia eiho hi Pakai a dinga muchi khat chu hitauve. Muchi khat ihiuvin, muchi kiti chu akeh dinga kitu ahin na. Kehdoh teitei dinga Pathen eitu ahi jeh chu. Hiche muchi chu, hoilai a keh muchi chu ihiu ham ti pa hi. Thangneo hung lang a boi, hung sim o. Kachapa Thangneo mama hi ma hi. Matthew bung 13 chang 18 apat 23. Jesun muchi thepa thulem ahilchet. Hiche jeh chun muchi thepa thulem chu ngaiyun. Koi hile gamsung thu ajah tenga angaina ji helou chu, hiche pettah chun agilou chu ahungin, alungsunga kithesa chengse chu alahmang peh jitan ahi. Hichepa chu akithe lamseh a chu a chu ahi. Akithe a, songlheo chunga leipatna chunga, leipatna chu a chu thu ajah ajah a thanom tah a jop pai jeng a chu ahi. Ahivangin alungsunga ajung aneilou jeh in ni chomkhat aum ji bouve. Chule thu jeh a genthei hesohna, bolsetna aum phat le alhu pai jitai. Chule akithe a, linglah a chu a chu athu ajan ahile, leiset hinkho, lungkhamna le lheplhahna dimset, houna lungthim in adeplih jin ga louvin aum jitai. Chule akithe a, lei phalai a chu a chu, chu a vang chu, thu ajah a, angaina ji he a chu ahi. Ama chu aga tahbeh in, chule abang ajat 100, abang ajat 60, abang ajat 30 in aga apung jin ahi. Amen. Hiche tulai tah a thu noplou nasatah a Monjou le Sonniang hung kithoa gamla len bol ahin. U le nao nu le pa tampi hi alungleng in alunghem in alunghang uvin. Ken ipi kasam, donbut hih uvin, pun hih uvin, taona mang un Pathen eihoupi diu ahi kati. Hiche laitah chun Christian hinkho hi kahin gel in ahile, katao a chun Pathen hiche Bible chang a eilhep. Nabonchauva kacha nahiuvin, kamuchi nahiuvin, hoilai lah a keh chu nahiuvem kigel uvin. Kathipchat jeng, Pathen kathangvah. Songlheo chunga chu muchi chu koi ho tabang ham, ibon nakigel u tina. Thu ajah a, tahsan pai, thanom pai, jop pai. Lei apat jeh a chu ajung thu hi anisa hung sat le gop pai. Janlhah inaonu koma chu kasei. Ngaidam nathum cha phai, mi dihlou nahi kati chu. Ipi jeh? Hiche thu chu najah a chu nathanom pai ahi nai vanga chu, kagel chu kahet nata chu, abona kahil lou vanga chu. Ajung athuh lou jeh a chu, hivai dindoh uva, houbung hon mi asuhgenthei uva, houbung a nodoh ho akipohnat jeh a chu, houbung chu itobang ham, itobang hiding ham, hiti ham ti chu, houbung jong tampi kaminphah ahi chu. Hiche ho nasei jeh uva chu houbung ho hung lou ahitai. Ti ho vel ana puna nakisa, opposite langa chu ana pang uva, kei chu in tao le kita khel u. Houbung kidem lou pi chu. Houbung in asuhgim ho chu kilaina val a le, ngailut jal a houbung hon ajah dinga, houbung thu kisei. Lekha piu chu la kakom vam khu la lekha. Potdohna ding lekha, houbung sunga min lahdohna ding date, nikho fix abol u khu la. Hiche ho chu hilou ding ahi. Na khosunga um ho chun nampi ding le houbunga ding le na khosunga dinga taona ahung man e ti chu kiseipeh. Pathen tun houbung kiti chu khuti lou hilchetna kinei ahi na, i nam khat i jeh uva chu. Hiche ho chu puna kisa ana au chu. Lei apat jeh a chu ajung thuh lou jeh a chu, lhaicha vei dan a tuna jong atahsan tampi boi. Tun jong hilanga mi khat pa koma chun pastor khat achah khe tiu chu. Chunglang ho pastor khat. Abul in apang e tiu chu. Aha pan dan a tiu chu, kiniam hi chu. Ipi ham tia noiya ahin sei kit na chu ipi ahin sei am. Ling lah a chu ho chu lungkhamna le lunggimna ho, khuisat ho, hausat ding lung agel jin akidep lih ji tai ti chu. Dep lih in um tai ti chu. Pathen thu chu hausatpi ding lou pi chu, sum holna ding lou pi chu. Tuni chan a kipah tah, hangsan tah kasei theina, Pathen kathangvah nei. Khut ana doh kha talang tuna ipi kasei ding tam kati. Kakhan u chu na. Ti bukim lou hon lamlen a ting a ti hon namu kha lou diu. Ti bukim lou hon mic masam uvin anchang adong a ti hon namu kha lou diu. Ti bukim lou hon phone in bol uvin anchang beh khat in chohpeh ti. I nam uva um le tutun, live an hin donbut uvin kati chu. Chinkholam in ti bukim lou a dingin chi kilo khat an thum e ti namu le live a hin sei uvo. Nam dan chu chan gei chu challenge kabol ngam. Kathoh u chu. Genthei kathoh u chu. Ka in jong Thangneo hoi kiseisah le tijat a ta. Khuva lam ka in chu ngat lha ta lam na boi a chim lha ding am ta. Bang cha toh kha u le thing jong vut hi jing kabang u chu. Ipi a kakikhel ding, ti bukim lou ho neh ding kinei ngap lou va. Alui lhau va, kitho va, thing chaloi, thihkil chaloi, akhat phat. Atong hon jong nikho tha cha kilah lou kachaten free a toh. Hiti pi a chu genthei tah a kihon hinkho ka. Hou ding lung agul ji tauve ti chu ling lah a chu ho chu. Lungkhamna le tension, mi douna ding, mi demna ding, lungkhamna sum le pai engsetna dim phat uva chu. Hiche chu nadeh lih ji ta chu. Hoima dang a hung lou, nanga kona hung pa chun nadeh lih ji. Hitabang muchi hi kha ding chu tijat um tah. Hoilai keh kahim ti, i kikhol phatna diuva Pathen eipeh u thucheng khat ahi. Lei phalai a chu chu, 100, 60, 30 in aga e ati chu, amen. Tuna Pathen eiho nampi aga ding a eikou hi chu. Ina chuhna alan kha le kigeldoh tin, ina chuhnau chu adihlou kha le kigeldoh te, kan kote, hung kinung leu te. Hou lunggul jin mi tampi avah amangin. Lhagao thu hetkhen theina vah jeh a pat jin mi tampi avah amangin. Thil hetkhen theina umlou jin mi tampin Pathen le Satan hekhen thei tapon. Inna mu aboi tai. Thudih tah, thutah a kong tol ding le, ding ding le thusei dingin Pathen in namu. Tampi a than thatha a piu hen ti kataona thupi pen ahi. Hia chu tuna hoilai a chu muchi chu hi kha am. Eima si ong kigel u te tuni nute ho jong. Pate ho jong. Pakai in kei hi, eisel ha kachu ne hoilai dong. Tua ka um dan in kave le leipatna chu toh kakilou ve. Tua ka umna hi kagel le linglah a chu toh kakilou ve. Tua ka umna hi le leiphalai a chu aga so chu kati chu. Iboncha i kihet chu la. Ken jong nanghon jong. Hiche chu Pathen dong pumin, hiche thucheng ana ngai utin, abana hin, tilkhouna lentah kakigel tah chu. Kei jong mihing khat kihi a, hibang lom lom a, kapu kapa nasan a ikihou a. Kahilou louna, kachaten hoilang ve hen atiuva. Ahiloule, niseh a aja sang counseling kibol hon hoilang ve hen atiuva. Hiti lom lom a eikidem ham. Mihing chu, mihing akihi jeh chu khat ni koma, khat ni ahung dem le kitahsan thei chu. Nupi khat hung vahlutna, mou khat. Katepin doi a eibol intin, cheng thei a eilha lou. Kagenthei behseh e o, cheng jou taponge ati. Chomkhat jouva numei khat hung intin, he o, na life a chun kan mun, kajipa toh kideinu kamun, kalung ahan dan ipi dan a nataopi ham ati. Akitomo dan dan chu, akitomo dan dan chu. Hilai lah khat na khu cheng chu, kana het jing chu. Khulanga pat a, ipi tam, Power House langa pat a hung suh hi chu. Kana het hi chu. Kajipa eisuboi ipi nadeichat intin, hilai kho changam tin akou ni khat jong kaga dal luna kahung kidal u ati. Ala khat nu chun keini koma chu, ka tepin doi ni bol i sugenthei behseh in, ni taopi hon in ka cheng jou hi. Kitoh talou chu. Moreh langa kona nupi khat hunga taona kin, he o ka jipa hola hung kai a, laiya kinga khun ka um in. Ka puna behseh e, ka den i ka ti di tam. Jipa number kan la hon a. Ajipa le dongmanu chu kan ko hon a, ka ko lut kit hon ta. Bungmol lang ho hin te. Gari tola pang le chu. Ahile, pu na lam dan chu ka tina. Ka jinu jong dalha di ka nom di hin, ama jong la ngai business ka bol a gari ka tolna ka ga kideipi la nu chu nai tai tu den hon nai tai. Anun jong de chanu da. Achanu chu hoi mo lou chu na, mel hoi tho chu. Ka va to e pu jong na chil khat ve an val an houpi chu na chu la. Khat ve chil an val lhum an bol cha chu ka lungdam sel. Ata chu hoiche jo chu nampi a, hoiche jo chu na dalha di tao, ati le. Ka het ta hi be e, anin ka in e. Khat nun ama hung la kei ka potdoh de, te khat nun asol doh lou la hung pung e, kiti kit hon hi chu. Ama lhai le le ta chu. Aha dan chu tabang chu na. Ala hung sei masa nu chu kitahsan ji chu. O, lungset am te ve ta, hita bol ham kiti ji ve to. Anunga thu lama chu na kho che ji chu. Ai, chuti banga chu mi tampi chun hiu ham ati di ta chu na. He thei va. Hi ham ati di chu, tahsan di chu. Hiti ahi jeh a chu video sem in lang donbut in. Amaho hi nang jong houpi in ipi dia na thip be ham. Puhnat um e ti cha nau teng kap mu u te jong ajahcha puhnat hi chu. Ahilou jeh a chu hichu la hole jong kiti lou. Ka sei chu me tu chan in ka pang pare jong kho khai. Hole jong kati hi kati. Atahsan kihat jou lou a, apuna ho hi ka puhnat hi chu. Hethei a puna ho chu sem angai poi. Min atutu aki-at ding ahi, atutu aki-at ding. Ipi jeh ham itile, Bible a um e, hung sim ta chiuva hi. Christian hinkho ahahna, ei control lou Bible a um jeh ahi dei dia kium thei lou. La in sim uva. Chapter 30 chan. 27, 13:27. 30 chan. Thakhat Matthew 13. Chuin aneipa sohte ahenga ahungun ajah a, He pu, nalouva khu muchi pha nathe lou ham? Ahile hoilama kona changlhem keh ham? Atiuve. Aman ajah uva, Melma khat tou bol hijeh chu, ati. Yes. Chuin amahon ajah a, Achutile cheuvin lang, changlhem chengse gachom khom leuvang nalung ham? Atiuve. Aman adonbut in, Ahipoi. Chutile changlhem nabodoh khomna lam uva chang jong bodoh tha get un nate. A-at phat kahsen khan tha nante. Chang at tengle keiman chang at ding ho jah a changlhem chu govam dingin khom un lang kan khom un, chang vang chu kachang panga koilut tauvin tinange, atin aseije. Amen. Hallelujah. Aloupi. Tu hapta sunga Pathen eihoupina Bible chang. Mihing hina phulah nomna lunggel aume. Changlhem chu bodoh ding thanom aume. Ahivangin eikham u khat um ve. Ahammo kibang jeng. Alungna theilou kibang jeng. Ahi toh kikilou chu na min khu banga eidem a ijo a. Ei min ilim a video sem a min ibanga eidou ta. Vannoi hetna min video a eikidem ta. Iti dan a kidonbut lou ahile nahet uva. Inei Jesu hin ei control hi. Kha kigel lha chu. Kei jong mihing hina um ta chu na. Ipi lom lom a thinglhang kho chom a nachang lei la hung doh kai poi. Kei jong Delhi tolpi sunga kum 20 kum 30. Pathen in sangtah a tuna hung kahin. Hichan a koima noise ding kahi poi kanti chu. Ka mihing lunggel chu. Chinkholam, thim o, thim o. Ahi chu dinga chu ka kou nai poi thim in. Hindu hon tha ding mat ding kigot uva, hoilang mandir a ipi na, mandir a kalim passport tampi fencing dunga kalim atah uva, mai mai sam uva, hiche nu hi tha ding ahi, drum palvin ta bol e ta, i kisap lai ni chu ka geldoh chu. Ka geldoh chu. Abonchan kut mun kalhun uva chu, kakeng ahung tuh uva, kalunghang ahitai kadoh chu ahitai. Kadoh. Net vai tai kading chu. Kilisa pha jong aum ngai chu. Lieutenant Colonel sah pa kun masapen. Sister, इन लोग को माफ करो, ये लोग तुमसे जलन है, तेरा काम को नहीं पहचाना है, तेरा से जलन है ये लोग, इसलिए माफ करो. Idinpi ding lou, kami ding lou phat na chu, agu cha khat na, a case kajo phat na chu, ngaidam akithum uva, mi hetlou a gu achai tau chu. Ahetlou jeh u ahi, a-engse jeh u ahi. Nangin, adeh dia forest a officer pa Pathen in nahousah chu, mi tampi hung hal hung hal ahi. TSP bathroom a achapan mei a hal chu, ipi dia naga kaidoh ham? Nanda ho, ahilou le, ipi ham Nanda te ucha ho kampi chu, no chi ju na va e ti va, ihe. Kei hehsetna dinga, Rampiari kiti nu chu, sum 40,000 apeh uva, sign akaisah u. Sign akai chai chai a, anoi tui kikah ma, thi dinga ma, keima man hospital a kapu. Kakon uva, doi akoi uva, kachate lhokha dinga koi chu, achanu na kilhokha, gari na tal sangtah lenga kilha, Dehradun chana apan, agapu kit ambulance a la. In veng khat hina ngailutna lhingset a, hiche va chu aman ahin seidoh ta chu. Naho thana dingin sum 40,000 kakilah in, doi akoi uvin, abonchan ken kei chunga lhung tai. Tuna kin nahou Pathen chu hou tange. Hallelujah! Eiho group ma Mangboi Singsit khu dong uvo, IB officer pa. Life a witness e ama khu dong uvin. Pathen puina tampi kana chan. Pathen tuna chana kaphu lah lou a koi lou. Santosh kiti pan. Ka TV katouna bon ahung jep keh a. O, Shiv Sena mi gup lang ahin kipui a. Kathil jouse kakong kalheng mantam jouse jep keh a. Ka TV jep keh a. Katouna ka table ho jep keh a kitom uva. Nuisat uva Pastor Khailam toh tai kave. Khovah man lou pi chu la. गरम है, गरम है, aunty गरम, मैं जल गया, ta hung ta chu la. Kakong tai, kakatai, nadoi la doh nati chu me. Jesu nadou jeh a, lhagao mei naneh ahi kati. Tuna panin Pathen hou tang atan, Kuki va Pathen ahou tau. Hei ka room a khong a chen. Abon uva, Mangboi ho toh nikhat na baptize chang u ta kasei pa mama. Official mi kitah tah ma khu dong ji jiu te. Ajeh chu eiho group ma pangai jeh na jo le jo hisah uvin nate. Baptize mi 30 Pathen kahousah nia chu mi 30 Hindu themsat. Mi 30 baptize achan nia chu ama pa chu baptize chang ahitai. Pathen thangvah um hen. Khat pa hin anu Bible hal lha kit tai. Chinkholam aunty thana kapan ding tin ahang tai. Chapa chang khat ahi. Sepai a kakivet le abil aboi tan, amit aboi tan. Gup vei kiven a fail tai. Anu in Chinkholam aunty, Lalam aunty natahsan a le ama hou Pathen khun phattheina boh ding ahi ati tan. Raja Gurung ahi. Tun jong mo jong pa het diu. Achin Delhi lhun lhun a chun akivet lai tan, doctor pan avet ding lai tan, phone a taona kaman. Gup vei vei a fail sah pa chun ahin pass sah tan. Tunin asin hi kibe tai. Hallelujah. Tunin an Kuki uvin UP a Pathen natong uvin. Railway station a building song a song kichodoh uvin. Ama jong a nom tan Pathen hou uvin. Kadingin tunin eitaopi jing tauve. Hichu isei le mihem kisei pha tabang kasei nom poi. Phula ding Pathen umdan chu. Tu chung jong Pathen cha eihoupi chu. Chinkholam thim in, thim in. Changlhem nabolna lamin changtah lholi khan nate. Kabol thei chu la. Atahsan ho, Pathen he ho, ka insung mi, kaji kacha, kanu kapa, kipal thei, na thei, lhu thei. Chule, alhem ho chu kabol le, kisih tah sanga, thi pai thei chu. Changlhem chu bat hih in, kikhen tha sen, keiman at phat le lheh khen nange. Tuni chan in Pathen in eilheh khenpi jinge, Pathen kathangvah e. Pathen kathangvah e. Ka regiment sunga kagenthei thohna khat, Pathen loupi kiphonna khat. Nilhah lang khat hin an kahon in. Ahile Pathen thu hi hakha kha phat lou chun, taopi ding le Pathen thu ngai ding hi Hindu ho hi akimu tapon. Pakai, lampi khat nei gonpeh in lang. Nacha kahina kitahna khat in nathu kasei nom e tai, katao. Katao jou a chu ipi hung lhung ding kahet lou. Akhuti le nabol thei ding chu tuhin katahsa lunggel ham ipi ham kihe talou. Kiche hen lang, hile Dhanrera phatah a khun bag khat kimun tin, asung chun crore crore ana um intin, hiche chu aneite chu kakipe le, amau chun Pathen hou tauvinte kati, last upai. Upai dang umlou. Nahouna jong nasei theilou, nahoina jong nasei theilou. Hindu khat Pathen housah ding ahah dan chu. Apa duty cheng lhun a. Navan amai hung lhun lhun la khun van sut louva, room chom chom kanei uvin, a room a lut a, Pathen koma kilhan theng ji apai, a uniform puma. Navan sut hih lai in, Dhanrera phatah ngai che de, bag khat kalah ding, hicha jinga pat a Pathen thu kasei kit dei ta kati le, Mummy, दिमाग ठीक है? Nalhoh pha nam ati, हाँ, ठीक है, बिल्कुल ठीक है. Apha sel e kati. Ahile le che ta te hen o ati. Kache hon le kasei nalai ta chu bag chu ana um ta chu. Po teng. Kei jong kakichop la chu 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 ta kan kidop. Lamlen pam lang kalhun a sung chu kakho hon le. Changkha kg 8, tomato kg 8. Adang chu va check le kha ta chu crore a crore ana hi. Ta in mun, asong song a sa a joh ho khu na. Hiche society ho a chu ya. Hiche pa hi check tha a sol dan u hi chu. Bank a che na. Hiche chu khehsah kan ti. O he nu nop ta kilah ro thei bou chu me. Abon a sign kikai gam ta chu. Atam. Crore lang asim doh uvin adang chu kasim tai. Hiche kan pua hi, Pathen kathangvah ta chu. Hiche sum chun lhagao mang amat ding chu kathanom ta chu. O, Pathen kathangvah. Apa jong alungdong ahi ta hi kigel ta chu. Kon nahung seipi ham ata. Ahi kalungthim a hung um a le kasei e kati. Ama lungdong chu, mi khat toh nakihoutoh khat toh ham ti hi chu. Iginmo thim. Koi chun sum ijat chu khehsah da kei toh kihou dan. Cha chu ken kagel ta, tahi sum hi agu chai peh lou ding. Regiment a sap hoi hesah ding. Jei sap koma ichoi ding. Jei sap min hiche hi amaho officer jao, CC jaona hiche crore lang sum hi aneite piu le min. Vo Thangsei chu Christian ahi ti dei tai. Christian hina seh seh chu kathanom chu. Pathen cha kahi bou chu kaphondoh nom adang kadei lou. Ahi cha chu bag chu kache hon a kipah tah a jei sap te nai kache hon le. Lekha chan vet chu, he? आधा आधा करेगा क्या? Ati, ikihop diu tam ati chu. He? Amin jong, I card jong, a phone number jong, asunga min. Sap hiche kihop dei poi. Nang jaona in pedoh ute kati chu. Alu apei chu, ita chu. Angol nei hon am ati chu. Hiche va kada kei phat na hi, chalak an bol in tin. Hey, Thangsei. Number 1 dress पहन के आ जाओ, सजा ही खाएगा. Regiment sunga van khem le lah lou ding kiti pi na nang nan lah. Bom hi le thi ta lou ding ham. Sap. Ka nuisin gel hin mere baat sun. Hiche sunga bom um le makeup se mal jata. ईमानदार फौजी nei lou ham, कसम खाया ना। हिंदुस्तान के लिए कसम na ne a chu kitahna jong ja lou ham. Ipi dinga kitah lou gu nahi ham. Hiche va tiffin a bom um le kathi diu ahitai. Hiche lekha hi tiffin ahipoi, bom ahipoi. Kache nga na kom kalhun ahin. Number 1 dress a chen dile, na ka asa dile CO koma kathi de kati. Na neh de kati. Cha cha jinu chen garau, garau, garau ta apho a. Na chanu John Lisa thi ding um laiya, adamsah pa Jesu chu, hiche chu tunin jong ahin nalai e kaga tipi. Achanu John Lisa thi dinga um, taona kamanpi uva, kahon a muli khat chu kahonpi a kanehpi le. Doctor hon boi de tinu chu dam ta. Ahi chapa na chu ingai hon a kaina chu chen thon chu jei sap. Hiche nia chu hung kilo chu Pathen houlou hi het na. Achapa chu, jen sha, ata chi gu kit chu number 1 dress hi. Gachi tanga, kata kakina kin han. Aga ki agon hi chu, sajai na dinga chu. Keini la kikhut lha tu gu ta na kahu do. Kei um da lang sajai ne yang dis. Pathen loupina chu kasei hi chu na le. Hiche va chu, ahung chu ti da pha va CO sap koma ka pe dei tai kati phat na chu. CO sap te, 2IC sap te nupa chun. Ka in a, insung khat banga sun a jan a kivop kahi. Hiche tah tah chu regiment ho chun ama eng CO. Ka chunga eng. Tuni chan a na kitong hi eng sit ji i bou. Ka nei Jesu jeh a eng CO. Kapan adonbut soh kei. Tuna eng siu bu chu video sem ho, idem ho kha eng siu. Tunia se se hilou pi chu me, kan thu khop se nei ta ya chu, kapang pare eng asun poi. Hichea chu sap pa chu jaona sap khat le ni hung uva, gate na sum neite kakou uva chu, aman sap pa hi ana ki suicide man ding cha. Akul hi achom chom in ala uva, lungthim abol uva, ama hi talou. Na bag kala le piam kati le, ati uva sei thei talou. Mei pistol in kichoi uva, mi li langin kei le pa chu na um man u chu la bazar la. Kahet lhon phat le, na bag la di hoi tapoi chi kati uva na gate sunga kajam lut uva, RP ho kahetsah. RP ho na dal u la jam. Hichea chu kilungkhat tah sap ho jaona kapeh uva chu khat pa chu kakeng hi phang a chalpang tah bol a dingdoh lou kap lih ding chat kano hing u. Ki suicide ding am kai tai ti chu kadit jou talou ni jeh chu kathi mama phatai. Cheng khat jong boi am, ve tang kamasangin simin lang, na tomato jong, na Kerala jong, sum jong chu ven kati uva, kanga uva kasim, alhing kei e. Alhing kei e. Hichea chu, haosapu ti ram gang uva na. Agang uva chu khosung khat na lamkai haosapu chun. Sap kihon kasei nom u chu. Thangsei kiti pa chu imandal ka ipi ham prize na. Hiche chu amu ngai e ti chu. Kitahna award amu ngai e ti resume na ama hin. Sepai dihtah ahi. Award mu dinga ji lha uva dalha u. TYC sap pa chu lunghang a award apeh lou. Ahivanga Jesu loupina chang ta. Resume na sap pan. Thangsei kitahna hitabang hita topic nga nei ta. Hallelujah. Midang ho hilna nei. Nahon mi a jong guh ding nagel uvin, akigel jin. Thangsei in a crore man, akhutna crore khat sum amun, apedoh e, ata lesson anei. Pathen thangvah um hen. Tunia jong Pathen in eipui dan u alamdanna chu ipi ham tile tun jong, hiche chang lhem chu bot leng nan lethuh u leng video sem jouse. Nan lethuh u leng. Pakai thutan ni le hiche lhagao pa chu. Kan taopi tho ding kan lethuh lou ding chu. Hia chu kan lethuh lou kan taopi chu. Changtah chu thi ding kanop lou jeh a. Pathen in changtah tampi ana lethuh leng thi ta ding chu. Ana lethuh leng jan ni thuphon a. He pan hung kile uvin ati ho chu hung kile talou. Kachil kaval a kana thuh. Kakha kapeh a. Taona kaman a. Pakai. Lethuh leng lhagao ho hi mangthai ding ahi. Chang lhem kabona changtah thi ding ahi. Boda tange Pa nei ngaidam in kati. Hiche ni chu kei phat chang kahin record khu veleu chun um ding ahi. Thu phat kaman talou ding ahi. Cancel uvin katin. Natahsan lou le diary kaveleu chun. Hiche ni chu phat ikisap ahin. Hiche thusei dinga chu kakigot ahin. Kalungthim a chu sei tange ta. Pakai nei pho phat na chu ka program ka cancel a. Dinglou a um kahi. Pakai na an kitoh tan. Kahinkhon jong haimil tapong kati. Nangin jong haimil tapoi, abonin haimil tapou te. Pakai a ngaidamna ngailutna ume. Isopi ho jong chu lungdih lungtheng ahi jeh a Pakai in apuilut kit ahi. Satan natohna pa chu kasei ahi na. Satan natohna pa chu, a Satan a in anai ngatin ana din te leng tunia khatcha ihoidoh talou diu, ikichai pai diu ahitai. Ima tha pai diu, hiche sanga sang cheh chu lhun diu ahitai. Hia chu khat ngol jongle khat in ngaidam theina inei u ngai. Khat khat ikitaopi to thei u ngai ahi. Hichun kagel in, chang lhem bot ding chun Pathen in eiphal tapon. Chinkholam kin khan thasan. A at phat kahe nai, kin kahe nai ti chu la na. Chang lhem chu kanu nang go vam dingin pai uvin. Changtah chu kul a koi uvin kati ding ahi ti chu o. Leiset a ban Pathen loupina hita kilan le. Vangam nila chun ibon uva ichung thu kitan ding chu me. Jou bol ho jong, jou se ho jong, eng se ho jong, lungthim se ho jong, aphatong ho jong, lhagao man ho jong, Pathen thu dungjui a chon ho, a chon ho, abon a itoh gao ikisan diu. Thutanna um dei jeh chun, tuni lung u khai khi soh keu tin, adih lou a in na leng e tia, mo bo ding pa gel pou hite. Chang lhem pat na chi teng khu le lou lai a, phaipa khu i ga lah le, chang a hoi ho khu ni le thun kichon lut ve to. Ne thei va. Hia chu chang lhem na ga bol na lama chu nangma lungthim nang na lhu thei chu. Khat sujum in katin, khat taitom in katin, khat dem nge na tia khu. Hichi na dem a na seiset lai ta khu nang kho lhu nei ta chu. Hichi va chang ta pa cha lhu hi ta chu. Hichi chu Pakai na phal lou. Chang lhem na bol na le min chang ta thi get nin te ti khu. A di lou khai ka ga su di na kei ka lhu thei chu. Hia chu Pakai nei phal lou. A di lou khat, a pha lou khat sei ding a i kigot lai ta khu. I lhagao hi ana lhu ji ai ta. Hichi ding chun Pakai ni hon na mei phal po ve. Hia chu neocha thilsoh ho, i rang hi tabang um jeh chu hilchet lou thei lou a, kan hilchet kulbit ja mo a, hilai mi dam a hung ding kai pon. Ei kidemna nasa mong mong na ja soh kei ve. Kan hilchet ahin. Chule thuphon i nunum a kile lia le ro lou de hi. 666 jao lou a nan jao soh lou chu kan hilchet in. Chule Pakai in keima ei houpi na. Hoilai a keh na him, lei, hoilai lei a keh na him ti phatchetna. I kikholna diuvin ei houpi in. Chule chang lhem chu keh tante, khang tante. Na lhagao hinkho na kisuhbuh ding, ka nompui ti hi chu Pathen in. Chang lhem na bol na le min chang ta thi get nin te ti chu. I bon cha kei va ding ahi in. Pathen in nampiu phatthei boh hen lang. Tun jong a kisei jin thuphon ahilou le Pathen i vilna ho hi. Hi chong hi a hethem lou a chong le i kisei khel lou diu, i gel khel lou diu. Pathen in ajah Michael kiti te, Gabriel kiti te hi aphat sea hoilai ham khat a nop nop a jah thei lou hin. Chule ina sei khel khat u Pathen min in hi sukilel la. Hilai mun a hi va Michael nga me i ti pau khu adih lou ahi. Pathen in thuphon ti le chun ka vantil hon mun nga in nga mun asa in. Thilha sanga doi le kau na mat ji hon teng jong le amaho hung pang diu. Amahon jong amu diu ahi ati jeh chun keini hin ka phatchetnan ka mat hon phat le. Hilai a ipi na mu am ti le vantil. Ijat na mu am ti le nga ati ji o. Michael chu khat bou hin nga gup sagi hi thei lou ahi. Chule Michael chu na nop nop a mihing te adonbut thei lou. Ahung phat jong le thuroh akinei thei lou. Keima, apa in adehna hia, Michael ni sei phat pin ati le keima chi tange ati ji. Ani khu chu ahethem lou. A phone a record na bol. Aman ajah chu, hallelujah, hallelujah ti le ajah chi lou chu. A phone a chu kichi che ma chu um. Aman ajah pa chu, ajah, Gabriel, ajah chil lou. Gabriel ei sei phat pi tango ti le keima chi tange ti. Achu Michael chu alen alen vanjanel galsat Michael ahin. Ama chu Pathen in i nam u gal khat do dinga anganse thu ahin. Eiho family ho group dunga lai dunga hunga anop nop a Michael chu nga gup sagi hi thei lou. Hichong hi Pakai mina ngailutna ni ta kan hilchen nei ve jo le vannoi mite het in kithang leu hen jachat um de hi. Tuna hijeh chu lhacha tite Pathen natong ho chu atoh ding dungjui a Pakai in gift apia atohsah ahi bou ve. Ngailutna neipa, ngailutna thu asei ding thuseipa, thilhompa, vaipupa, Pathen talent ipi itoh diu ahi bouvin. Hichea chu Gabriel ho, Michael ho lai chu hung kikum lou ahi. Eiho umpi ding vantil dang ipi u ahi. Eidon diu ipi u ahi. O, hiche ho jouse jong hi ihetthem u ngaiyin, hechen louva imo jah lou diu ahi. Hichun tuni chanin Gabriel ahin, Michael ahin, Pakai in atoh a chun, koima mihing in tin akihoupi thei pon. Pakai in aphatsah a, hiche sei nan ti tilou chu asei lou ahi. Eiman ilungdei bang kidong a, hita chu, chuchun hi khat tang, hitang, ahilou le nin taopi tang, ahilou le chuchun bol tang kiti thei lou ahi. Hiche hi, nute hon jong aval, pate hon jong naote aval soh pou tin, Pathen thu kiti hetkhen theina chihna poimo. Lhagao a hetkhen theina poimo jeh chun, hiche hahtauvin kitao te, inam pumpi uvin. Akisei hi ibon uva hi, o, mi khat na tumai kilah lou diu. Ibon chu kei diuva kasei. Hiche chu hintin, tuni in chomcha, ikitilkhouna ho, Pathen in eihetpeh uvin, Pathen in isei khel le ngaidam in, isei khou phatthei boh tin, inam u pah bangin kiledoh sah loi hen ti hi taonau ahi. Na melmau ijat kigong jongle, na pau kei kam nan. Ka gal, ipi ham vantil lah a hatpen Michael in, na gal lou, na dinpi jing nauve, kicha hih uvin ati. Gal hatpen Michael in, na nam pumpiu na dinpi nauve, na umpi nauve, kicha hih uvin ati. Hijeh chun Pathen asei bang bang, akitepna bang bang in, hibang thunoh lungjin jongle lungmong tah in Pathen ivahchoi uvin, ani ni itam cheh cheh uvin, ithanom cheh cheh uvin, ihat cheh cheh uve, Pathen lunglhai ahi. Amen. Chinkholam hou neipouvin, Thanglinsei hou neipouvin, ken jong nahou kahou ahipon. Pathen in nampi avilna jong dekhil khau hitin, kilungkhat tah a hetthem thei namna ding jong taona nei ute. Ibonchauvin na, ibonchauvin taona nei ute, evangelist pun taochaina hung nei le. Hinti ibonchauvin nampi pa banga ilunna diu le, ikhantou theina diu le, idamna dingin tao ute. Lhagao chihna le hetkhen theina ineina ding jong tao ute. Chomcha tao ute, aman phatchaina in nei ta. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Jesu thisan in, Jesu thisan in. Hallelujah, hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kanei u Jesu nangma le. Loupina hung chang. Loupina hung chang. Mailam a phat cheh ding teu na panpina kathum. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Jesu thisan. Jesu thisan. Jesu thisan. In the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Kakipah uve Pakai. Tuni nikho mantam tah, nikho loupi tah neimusah uva, nangma thusahna, hiche lai muna nangma houkhom a kataokhom nau, nangma kahoukhom nau program te ho lolhing tah a kachai thei tah jal uvin kakipah uvin namin theng kahin thangvah uvin ahi. Tuni nangma kahoukhom nauva phat mun chang jouse nadinpi ati kamu uvin, namin theng kahin thangvah uvin ahi. Adeh in nalhachanu nadinpi a, namanchah a, ama kona kathujah ho, kitilkhouna te ho, kabonchauva dinga athah phatthei neiboh peh uva, Pakai, nangma thupeh kajui nauva thunoh bou tam, kisuhboina thei tampi ho tuni in nalhachanu mangchan neisuhlhap peh uvin, jing jong namin theng kahin thangvah uvin ahi. Kabonchauvin lei phalai a chu a, muchi phatah banga, ga phatah tampi sepdoh thei dingin, kabonchauvin nathu ho phatthei neiboh peh diuvin jong kahung taovin ahi. Kalunggut cheh in na angsunga kahung taokhom uvin, kakhelnau ngaidam a kataonau adol cheh a phatthei eiboh peh uva eisanpeh diuvin, Huhhingpu Nazareth Jesu Christa minin kahung taokhom u ahi. Amen. Pathen in phattheina boh hen. Hello. Nu Thithem Chongloi, Pathen ngailut nam mite, i YouTube hong nu hi kakimupi nom in, nahung a le lungset tah in nei kimupi le chun kipa um inte. Nu Thithem Chongloi, Pathen ngailut nam mite, YouTube neinu, lungset tah in ana chin.